Vamos a esperar unos minutos aún, ¿ok? Todavía no son 8:30. 10:30, bueno, estoy con tres horarios yo. Las 8:30 en Colombia, 6 horas Brasil, 15 horas en Italia. Salima, ¿Sí? yo he recibido WhatsApp de Santo Cruz. ¿Qué dice? Dice que no vaya a poder. Sí, él falou que él no podía, más que dejaba a otra persona del museo, mas después no me falou nada más. Bueno, entonces después dijo que también este del museo no vaya a poder porque está la. Ay, qué pena. En Alson, él me falou que Nelson no me habló nada. no, mas él me confirmó. A gente falou hoje, ele disse sim, eu entro, mas ainda não chegou. Lo mejor sería, ¿cómo sería? Tal vez empezar para que empezar y yo voy a buscar si Nelson está con algún problema. Pode ser, No né, sé. da internet. Mas a gente podemos esperar a uns 5 minutos. Tá bom? Erika, a gente podemos aspettare ancora, vero? 5 minutini. Va Sì, bene per voi? nessun problema. Almeno per Grazie. me è benissimo. Grazie. Anche Giovanna, aspettiamo altri minuti, va bene? Che aspettiamo le persone arrivano. E ancora manca un relatore, ma Anna sta por ahí? Anna. Bueno, Dice Giovanna che è andata fuori il programma, perché? Salima, ¿te puedo pedir un favor? Dime. Cuando falten 5 minutos para los 20 de mi intervención, me avisas, por favor. Certo, claro que sí. Vamos. Mas. Salima, enquanto uma pessoa estiver apresentando, só aparece na tela a que está. Só a pessoa que está apresentando, não é isso? Nós não vamos aparecer. Tá. Quando a gente está apresentando, tu vai ficar a pessoa que está falando, senão fica muito, né? Muito Ok, melhor. fixado para todos. Porque a Giovanna, ela disse que ela. Não, não.
Vediamo se Giovanna. Giovanna, sei lì? Lei era lì e è uscita. Perché questo? Salima? Renato? Io credo che voi state con un problema con la camera. Io Ok, però tendría que salir completamente e reiniziare tutta la computadora. Però sto con tutte le cose già armate in mia computadora. Non credo che sarebbe una buona idea in questo momento fare questo. ok. Entonces me quedo o detrás de la cámara sin mostrar cara. Qué pena no poderte ver. Pero bueno, lo importante es que estás ahí, igual haces el saludo inicial y nos colaboras para pasarlo de la cámara a quien va a presentar. Yo no entiendo, me dice, Ana no está logrando entrar. Hoy todos estamos con problemas, ¿sabes? Porque Giovanna también me dice que la sacó. Mas Giovanna estaba antes, ¿no? Sí, pero me dice que la sacó. Pero todavía está logada, está. Ella no salió, ella está presente, Giovanna. Sí, yo la veo. Pero ella dice que pareciera que estaba por fuera. Y Ana también. Ana estaba con problemas de conexión. Sí, Nelson no logró, le escribí. Ya como que respondió, como que leyó, pero no sé si. Ahora diga a Nelson que si es por teléfono que vaya a hacer la conexión, que haga en Google Chrome. Porque las otras no funcionan muy bien. Okay. Si va a ser por su computadora, no importa pero por teléfono lo mejor es Google Chrome. Vamos a ver, Alexandre estaba también. Buen día, Mauro. O Okay, no. Nelson chegou. Nelson, Ei. dá para você escutar a gente? Eu não estou vindo a Nelson. Ah, sim, que ótimo. Nelson? Giovanna também. Giovanna, sei Ci sono, riuscita? sto provando a vedere se parte la telecamera. Ok. Però ti ascoltavo benissimo. Ok. Ti ascoltiamo bene. Chissà che è successo a volte, non lo so. Comunque, adesso quando iniziamo, che iniziamo fra un pochino già, facciamo che spegniamo le telecamere e rimane solo chi sta parlando. Forse così non si appesantisce, no? Perché siamo tanti. Allora, aspettiamo solo se Nelson. Nelson?
Eu creio que ele ha entrado sim, habilitar seu microfone e sua câmera. Ok, vou escrever. Pero, se foi isso. Não, o microfone está. Quanto dovrebbe durare il tutto? Più o meno pensavamo 2 ore, aspettando okay. Di va bene per te, diciamo. Sì, pensavo... no, per me basta aver finito per le 6, perché dobbiamo poi chiudere qua, quindi. Certo, sì, solo stiamo guardando un po' Nelson, se riusciamo a comunicare con lui iniziamo, va bene? Nelson! Tudo bom, Nelson? Dá um oi pra gente. Renato, ouvindo direitinho? Estamos te escutando perfeitamente bem, só não estamos te vendo. Bem-vindo, Nelson. Bem-vindo, Nelson. Aqui a gente está fazendo um miscúlio de línguas. Então. Renato, eu acho que a gente pode iniciar, né? Porque já são 10 minutinhos, já é arrivado o Nelson. Sabemos que do Mago tá, a gente não conseguiram chegar. Tal. Vamos lá. Ok, então, como eu dizia, eu vou estar falando sem vocês verem a minha cara. Bom dia a todos e a todas. É um prazer imenso, né, abrir essa sessão, né, de atividades do NEP, em mais um webinário. Já estamos bem familiarizados com a técnica de webinário, todos esse ano todo de pandemia, e para nós é uma temática importante associar a questão da pandemia com os museus. E essa foi um pouco o espírito, o objetivo desse webinário, de a gente poder levantar algumas questões que são pertinentes, inclusive que isso vai também lidar com a questão do papel, com a definição de museu, né? E isso vai mexer também com tudo que nós estamos trabalhando relacionado a museus, seja museus indígenas ou seja museus de outras áreas, né, que são importantes para todos nós, né? Então, queria agradecer a Salima, inicialmente, pela organização desse seminário, toda essa articulação, como dizemos aqui no Brasil, né, de fazer com que esse seminário pudesse acontecer. Queria agradecer a presença de todos, do Nelson, do meu colega Hugo, colega do departamento, da Giovanna, que está aqui, que não conhecia antes, mas vamos já conhecer bem, Érica, que foi um prazer também recebê-la, Edmond, e eu sei também que Margarita está por aí, do Museu de Turim, e outros colegas que estão assistindo aqui através desse programa da WebConf, né? Então, sem mais delongas, mais uma vez, Salima, muito obrigado por esta organização e passo para você a palavra. Obrigada, Renato. Então, gente, eu vou falar em espanhol. Vamos fazer aqui, vamos tentar todos de entendê-los em nossas 3 línguas. Vamos falar passito para isso, despacio. Y bueno, también como decía Renato, pues para mí es una gran alegría, un saludo a todas y todos los presentes, agradeciendo a Giovanna, Erika, Margarita, Hugo, Nelson, Edmond, todas las personas que aceptaron estar aquí en este evento y por supuesto pues a los que nos siguen, nos acompañan, nos escuchan y pues interactúan también con nosotros.
Este es un seminario, como decía Renato, que es organizado por el NEPE, que es el Núcleo de Estudios y Pesquisas sobre Etnicidades de la Universidad Federal de Pernambuco, y por el GIMEC, que es el Grupo de Investigación en Museología, Ecocrítica y Comunes de la Universidad Nacional de Colombia, sede Bogotá, del cual hace parte Edmond Castell. Y que bueno, como les decía, es un seminario en que nos vamos a mover en tres idiomas, en italiano, español y portugués, y que si bien eso parece un reto bastante grande, pues vamos a hacer que nuestras lenguas hermanas nos permitan ese entendimiento, ¿no? Y bueno, y también aquí está Ana Botesi, también compañera y colega que nos ha ayudado en este seminario, que nos, también nos colabora con la traducción. Bueno, antes de darle la palabra a nuestros invitadas e invitados, yo quiero contarles el motivo que nos llevó a este seminario, ¿no? Y las intenciones que este tiene. Digamos que el lugar de enunciación de este seminario es la pandemia, ¿no? Como decía Renato, la pandemia generada por el COVID-19, que nos llevó pues a confrontarnos en forma contundente, ¿no? Con diversas problemáticas mundiales, ¿no? De precariedad de sistemas de salud, desigualdades sociales, una crisis ecológica y también haciéndonos sentir tan frágiles y vulnerables, ¿no? Las cuarentenas diseñadas para contener pues, el contagio del virus nos tuvo más tiempo en casa, de hecho aún estamos muchos, en muchos lugares, en otros quizás menos, pues, todavía interactuando en forma más virtual, ¿no? Pero nos alejó de muchas formas de la calle, de la familia, de los amigos, ¿no? Y esto también se percibe en los museos, ¿no? Los museos que son lugares que viven, ¿no?, en su gran vitalidad, en las interrelaciones y aprendizajes que se dan con los otros en los espacios, pues tuvieron que también reinventarse, ¿no?, ¿no?, repensarse y volver a reexistir. Y por eso ese es el nombre que le hemos dado a este seminario, que quiere hablar sobre eso, sobre cómo los museos respondieron y siguen respondiendo a la situación provocada que nos coloca la pandemia, pero también cómo este nos llevó a proponer otras formas de relacionarnos con las comunidades locales y también entre museos y a crear red entre ellos mismos. Quisimos que las experiencias vinieran de países diferentes, que tuvieran identidades, los museos tuvieran identidades diversas, y así poner a dialogar variadas vivencias del seguir siendo ante la adversidad, con creatividad y voluntad, inspirándonos colectivamente y creyendo en la importancia de las redes de afecto museal, de las que nos hablará Edmo, quien inicia con este seminario. Queremos abordar y aprender, por ejemplo, cómo desde los museos indígenas, hoy con Nelson del Museo Canindé, se siguieron trabajando en los procesos de fortalecimiento y movilización étnica en tiempos de pandemia, o también como en Bérgamo, una ciudad italiana donde el COVID se vivió con gran intensidad, un museo de arte moderna creó espacios para acoger el drama y mantener el contacto con las personas. También sobre cómo ante la incapacidad de gozarse el carnaval en Recife, los museos lograron crear ventanas de disfrute y alegría liberatoria, y cómo ante la suspensión del cotidiano, un museo como el de Antropología y Etnografía de Torino reconstruyó su sede museal. Hoy día puede ser que ya algunas aperturas se estén dando en los espacios museales, pero creemos que lo vivido nos ha ayudado a pensar y a actuar en diversos modos. No queremos pensar en un regreso a la normalidad en el sentido del cómo era, porque esa normalidad ya era distópica, sino en las posibilidades de afianzar relaciones más solidarias, más ecológicas, menos desiguales y verticales, y cómo los museos pueden aportar en la construcción de este camino. Esta era una pequeña introducción que quería hacer del espíritu de este evento, agradeciendo de nuevo a todos y que nuestros idiomas distintos no sean un impedimento para entendernos, sino una invitación a mirarnos y acogernos más allá de las fronteras, a que seamos red de afectos también y de compañía y de proyectos comunes, si puede ser el caso.
Cada participante, como les decía, va a tener 20 minutos. Yo encenderé la cámara faltando 5 minutos para que puedan saber que el tiempo ya se está terminando. Y pues nada, pasemos la palabra. Entonces, iniciemos con Edmond Castell. Edmond, gracias también de nuevo. Quien es geógrafo y museólogo, profesor de la Facultad de Artes de la Universidad Nacional de Colombia, Bogotá. Y él nos preparó una charla que se llama Sacudidas de Gaia y Redes de Afecto Museal. Si quieren, mientras habla Edmond, para no tener la sala llena, podemos apagar los demás las cámaras. Y así cuando esté tu tiempo, pues yo te aviso, Edmond, cuando falten 5 minutos y pues tratemos de mantenernos en el tiempo para podernos escuchar entre todos. Mil gracias, Edmond. Buenos días, Salima. En Bogotá son las 9:10 y pues agradezco las palabras, agradezco muchísimo la invitación a Salima y también pues por supuesto a ANEP. No sé si se ve en estos momentos mi presentación. La vemos, sí, la estamos viendo. Ah, perfecto. Porque para pues mi presentación, en el marco del seminario Museos de Pandemia, he preparado una presentación, tiene unos 70 slides, si no me equivoco, pero pues trata de ser muy rápido para cumplir con el tiempo que tenemos cada uno de los palestrantes. En ese sentido, el título pues, es Sacudidas de Gaia y Redes de Afecto Museal y Social, y es una propuesta que planteamos desde un grupo de investigación en museología de la Universidad Nacional de Colombia, de donde soy profesor en la Universidad Pública Estatal, y lo que trato de hacer en esta presentación es tratar de pensar si la crisis del COVID-19 y la pandemia tiene algún valor cognoscitivo, de conocimiento. Y pues lo que voy a hacer a continuación, de una forma pues muy rápida, es mostrar un ejemplo de metáforas que usamos desde nuestro grupo de investigación para tratar de ver dos posibles respuestas, dos posibles valores cognoscitivos de conocimiento alrededor de la COVID-19 y la pandemia que hemos vivido. Entonces, esa es la presentación que voy a hacer a continuación. Parece muy larga, pero no lo es. Me gustaría presentar al grupo, aunque fuera muy básicamente, introducir algunas metáforas que tenemos en cuenta en nuestro grupo de investigación y fijarnos cómo el paisaje cambió. Ya estamos viviendo en otro mundo. Y en ese sentido, pues vamos a tratar de brindar dos posibilidades de interpretación alrededor del COVID para terminar pensando si después de este paisaje que todavía no ha terminado, el paisaje, la mutación del paisaje por el virus COVID-19 y la pandemia, pues se está afirmando una potencia a partir de una serie de afectos. Esa es la presentación. Entonces, lo que estamos pues pensando es qué valor puede tener una catástrofe como la pandemia por el COVID-19. Y para ello, pues creo que es importante presentar de forma rápida al grupo, porque el grupo se siente convocado. Y es que pues, nuestro grupo de investigación en museología, entre otras líneas y acciones que nos preocupan y nos interesan y nos mueven, son lo que llamamos las museologías y narrativas del antropoceno. Entonces, las catástrofes y las crisis y las subjetividades generadas alrededor de las crisis para nosotros son muy importantes. Eso es lo que tratamos pues, de desarrollar en un grupo de investigación en museología, que lo que trata de conectar, si pudiera explicarlo y resumirlo de una forma muy rápida, pues diría que es lo que conecta el pensamiento espacial con el pensamiento museológico. Todo lo que intersecta entre esos dos pensamientos es de interés para nuestro pensamiento y nuestra acción como museólogos, personas vinculadas al mundo de la museología. Y para ello, para tratar de entender esas subjetividades
crisis como la del COVID-19, yo creo que las metáforas son muy importantes. Desde nuestro grupo de investigación defendemos pues, el pensamiento analógico y no analítico, incidimos en la imaginación museográfica, la imaginación geográfica, que es contradictoria a la razón cartográfica, la razón científica, y esas son, pues, de alguna forma, nuestras bases, nuestro lugar de enunciación para tratar de interpretar desde Colombia una crisis global, que seguramente pues, todos coincidimos que sigue abierta, la crisis del COVID-19. Y para interpretarla, pues yo creo que vale la pena introducir una metáfora, la metáfora de una filósofa belga, Isabel Stengers, que pues habla de la intrusión de Gaia. Y para hablar de la intrusión de Gaia, lo que haré será pues pedirles que viajen conmigo a Colombia, a América del Sur, América del Sur, Colombia, y por esa zona que en esta imagen de esta slide ven una serie de nubes, pues trataremos de entrar a Colombia, como hicieron pues hace unos 500 años, por el Caribe y la zona del Atrato. Pues vamos a tratar de aproximarnos a un sitio que, como diría uno de nuestros escritores, Alfredo Molano, solamente pues lo conocemos o lo conocíamos hasta hace muy poco como un lugar que llovía muchísimo, la zona del Atrato, del Urabá, una región muy, muy interesante que tiene esa región, pues que está habitada por afrodescendientes y comunidades indígenas de los Emberá, alrededor de un pueblo que se llama Murindó, que no es uno, sino que son dos pueblos. Esa es la propuesta que les planteo en estos momentos para entender el concepto de Isabel Stengers, la filósofa, que nos propone la idea, la metáfora de la intrusión de Gaia para entender el COVID-19. Entonces, de forma rápida, pues les hablaré del primer Murindó, que fue devastado por un terremoto en 1992. Ese es el viejo Murindó. Uno, pues obviamente, conoce el viejo Murindó, quiere conocerlo, pero para llegar al viejo Murindó siempre lo hace por el nuevo Murindó, que colinda con el Atrato, uno de los ríos más caudalosos de Colombia, en unas zonas más húmedas del planeta Tierra y con mayor biodiversidad. Ese es Murindó, el Murindó nuevo, son imágenes rápidas, el Atrato, que conduce o nos conducen con las pangas, las embarcaciones que navegan por los ríos, nos conducen hasta el Murindó viejo que quería mostrarles de una forma pues muy rápida para tratar de introducir esa idea de lo que es la intrusión de Gaia. Pues ya casi con las imágenes se ve, o sea, el que maneja la panga, la embarcación acuática, fluvial, es un afrodescendiente y quien pues dirige, orienta pues la embarcación es una embera, lo que les decía. Y llegamos efectivamente al Murindó viejo. En estos momentos, aunque las fotografías son del 2015, muestran como el estado en el que se encuentra el primer Murindó. El primer Murindó, insisto, devastado por un terremoto en 1992. Eso es lo que encontramos. Si viajáramos en estos momentos a Murindó, es lo que veríamos. Apenas alguna edificación en pie, la única que queda en pie es la iglesia, alguna estatua, ¿no? Como pues la dedicada a Simón Bolívar, el líder independentista de la Nueva Granada hace 200 años, y pues cuando llegamos de Murindó, nos llevamos muchas ideas, muchas emociones, muchas impresiones. Entre ellas, pues yo quiero destacar tres. Una es la sensación o emoción de terror y de atracción al mismo tiempo. Mi familia es de Murindó y mis hijos son de Murindó y siempre quiero visitar el pueblo viejo de Murindó. Pero siempre que voy tengo algo de miedo, porque cuando uno avanza sobre este espacio, nota cómo la tierra trata de aglutirlo, consumirlo. Y genera miedo ver cómo uno se hunde hasta las rodillas y va avanzando. Pero al mismo tiempo, cada vez que estoy en Murindó, tengo una sensación de expulsión. O sea, yo no formo parte de ese territorio y es un territorio que no me acepta fácilmente. El Murindó viejo, me refiero. Y por último, otra impresión que me parece que vale la pena destacar es que cuando uno está en Murindó, lo que sí es totalmente consciente es de la mortalidad, la evanescencia de lo humano. Y eso pues conecta con algunas ideas de nuestro grupo de investigación y creo que conecta de alguna forma también con
algunas de las ideas que hemos percibido en esta crisis de la pandemia COVID-19, por lo menos la de conciencia de mortalidad. Y en ese sentido, pues frente a ese paisaje de Murindo, yo pienso que en estos momentos en el mundo también asistimos a un paisaje del día después, que todavía no ha llegado ese día después, pero es el día después del encierro, y ver qué mutaciones se han dado. Mutaciones pues ocasionadas por el virus COVID-19. Y en ese sentido, pues lo que vemos desde nuestro grupo de investigación es que el espacio museal, más que desdibujarse, lo que estamos pues interpretando es que se está redibujando en estos momentos. Y interpretar cómo es ese desdibujamiento, redibujamiento, es lo que nos interesa. Porque en estos momentos, a lo mejor no, pero en el 2020 muchos sentíamos, muchos museólogos, museólogas, sentíamos que la cultura se estaba apagando. Estaba a punto de desaparecer, pero al mismo tiempo que sentíamos esa misma condición de evanescente, de mortalidad de la cultura, también empezábamos a intuir que podíamos volver a pensar la cultura y los museos y el espacio museal. Entonces, dos respuestas posibles a cómo podemos pensar que será el nuevo paisaje después de este gran encierro de la pandemia. Son las ideas que ahora presentaré, antagónicas. La primera es la que denomino el virus como acelerador. Es una de las miradas en que se aplica para todo, para la economía, para la sociedad. El virus también se ha interpretado como un acelerador para el mundo de los museos y el patrimonio cultural. Es lo que se le llama la digitalidad. Es una oportunidad para transformar el patrimonio cultural, la forma como vemos y gestionamos el patrimonio cultural. Pero también nos interesa, y esa será la visión antagónica, ver el COVID como un reverso de lo sensible. Entonces, miremos la primera, alrededor de la digitalidad, como una acentuación, aceleración de tendencias. Pues en la cuarentena necromuseológica, desde mi punto de vista, todos experimentamos confinamientos, vimos suspensión de actividades en los museos, cierre de museos. Vimos también cómo se precarizaba el trabajo de las personas que trabajan en los museos y también todos experimentamos una transformación de la praxis. Vimos cómo se incrementaban las distancias físicas, los protocolos de bioseguridad, las aperturas reguladas, el uso de vestuarios como los tapabocas, cubrebocas y finalmente nos empezamos a dar cuenta que todo derivaba hacia la virtualidad. Esa es la cuarentena que desde nuestro grupo de investigación, o por lo menos personalmente, yo llamo la deriva necromuseológica, que pues está soportada en la idea de distancia y de virtualidad o digitalidad. Entonces, lo que estamos percibiendo en esa deriva digital del mundo de los museos también, como diría la gestora cultural Ingrid Guardiola, es que vemos datos, muchos datos, el Big Data, sin respuesta. Y al mismo tiempo también vemos muchos resultados que son resultados de algo que no le hemos hecho ninguna pregunta. Entonces, en estos momentos, ese espacio público, museal, se está transformando en algo virtual relacionado con la extracción de datos. Y algo que nos dice, recuerda siempre Ingrid Guardiola, que está muy interesada en ver cómo hacen uso de esos datos las plataformas tecnológicas, las grandes corporaciones, es precisamente pues ver que existe una deriva en la que un espacio físico se transforma con Google, por ejemplo, en funciones. Y eso es algo que nos lleva a pensar si esas funciones de los museos, esa virtualidad, está conduciendo a una serie de imágenes museales zombies, en las que pues, los espacios museales, cooptados por las plataformas tecnológicas, pues generan unos imaginarios en que ya no nos hacen vibrar, no nos acompañan de forma positiva nuestras prácticas, nuestras cotidianidades en los museos y hasta pueden convertirse en reactivas. Pues esa es una primera respuesta a esa intrusión de Gaia, la Tierra, tratando de entrar en la vida de lo humano, aunque ella es indiferente a los mismos humanos. En la tesis de Isabel Stengers, ella no nos pide nada a los humanos, no espera nada de los humanos. La Tierra estaba antes, Gaia estaba antes que nosotros como ser vivo y seguramente seguirá. Pero Gaia, esa intrusión, nos obliga a generar respuestas. Pues la digitalidad, que les mostraba de forma muy rápida hace unos minutos, yo creo que es una forma de encontrar una respuesta a esa intrusión de Gaia. Pero no es la única.
Y a mi modo de ver, podemos ver el COVID-19 y la pandemia desde su reverso, como la antesala de una ofensiva sensible que está conectada con la idea de malestar. En ese sentido, pues es todo lo que les comentaba antes de esa cuarentena necromuseológica, podríamos verla al revés, como un malestar que efectivamente tiene que ver con la precarización de la vida, la individualización salvaje que promueven las corporaciones tecnológicas, pero que también es fuente de politización, es fuente de, para extraer potencias de creación, de emancipación y transformación, el mismo COVID-19. Y eso, pues yo creo que lo hemos también podido ver, y es la segunda respuesta que les planteo. Entonces, encerrados, distanciados, precarizados y digitalizados, también nos hemos encontrado las personas que vivimos alrededor de los museos, como ahora. El mismo seminario es un ejemplo de, de estos nuevos encuentros que nos hacen pensar en la necesidad que tenemos, pues, todas las personas, los humanos, en el encuentro y las dificultades del encuentro que nos obligan a hacernos preguntas y preguntas a qué nos está pasando, qué es importante en estos momentos. Todos nos lo hemos preguntado. O sea, ¿vale la pena lo que estoy haciendo? Y sobre todo, ¿en qué debo poner atención en esta coyuntura? Pues es un primer elemento el malestar, como un segundo elemento que ha surgido dentro de esta mirada, segunda respuesta, que es la ofensiva sensible, yo diría que es la juntanza, como una red de afectos que tiene que ver con ese hecho de saber estar juntos, a pesar de que estemos aparentemente distanciados. Eso es la juntanza que nos ha, pues, obligado a pensar, a responder desde el COVID, generar un acompañamiento, buscar un arte de saber vivir y saber estar juntos, que está basado en la complicidad que da lugar a esa red de afectos, como diría Biffo Ferrari. Y eso ha dado lugar, como un tercer elemento, que me parece importante también destacar en esta presentación, a la idea de escucha. La idea de escucha, pero no al acto de escuchar, a la acción de escuchar, a hablar, escuchar, sino a ese acto sensible y reflexivo al mismo tiempo, que implica, significa, afectar y dejarse afectar. Y los museólogos y las museólogas creo que escuchamos cuando estamos con la gente, estamos con otras personas. Bueno, eso está inspirado en pedagogos como Paulo Freire, que nos llevan a pensar que con esa escucha se han desarrollado, gracias al COVID-19, se han impulsado los saberes sentipensantes a través de múltiples encuentros desde la virtualidad. Y hemos descubierto que virtual no significa a distancia, sino que virtual se aproxima a la idea de lo próximo. Entonces, próximo y virtual, virtualidad, como la concebimos desde esa ofensiva sensible, tiene que ver no con la distancia, sino con la intensidad de la interacción de las relaciones. Es un marco para entender cómo nos estamos relacionando en estos momentos. Entonces, la virtualidad, desde la ofensiva sensible, que no la rechaza de plano, a pesar de que la cuestiona, porque ve que está al servicio de las corporaciones tecnológicas, lo vemos como algo cercano o equiparable a la idea de lo próximo. Y en ese sentido, pues lo que hemos visto alrededor de estas ideas es que las preguntas que nos hemos formulado han inventado los lugares. Las preguntas que nos hacemos, como museos y pandemia, inventa el lugar que nos convoca a personas que sentimos que estamos afectados, nos abre una situación de pensamiento, de aprendizajes y finalmente de lucha, que es lo que me interesaría, pues, mostrar en los últimos slides de esta presentación, para tratar de entender qué está pasando en estos momentos en Colombia. Y pues yo no puedo desvincularlo de esa metáfora de la intrusión de Gaia, entró en nuestra vida, entró en nuestros mundos, y pues cómo sigue conectando esa intrusión de Gaia en la activación o afirmación de una potencia que estamos viendo en estos momentos en Colombia. Entonces, para terminar, me gustaría ver cómo ese COVID, pandemia 19, que nos mostró lo vulnerables que somos los humanos, al mismo tiempo, conscientes de esa vulnerabilidad o fuerza vulnerable que somos los humanos, ha activado una potencia, ha afirmado una potencia, ha creado nuevas formas, ha dado posibilidad a nuevas formas de vida y subjetividades de la crisis que en esos momentos están en pugna, en el espacio público de Colombia.
Y para ello, pues me inspiro en algunas ideas de Sueli Rolnick, que nos dice, frente a esas nuevas formas de vida que están en pugna en estos momentos, que deberíamos ser atentos los museólogos a los preceptos, a esas nuevas visiones, nuevos imaginarios que están, insisto, en pugna en el espacio público en estos momentos por, no sé, una lucha por la hegemonía social y cultural. Deberíamos tener en cuenta los afectos, esas mutaciones que describen la potencia de existir y nuestras formas de habitar, de estar, incluso de querer, los afectos, según Sueli Rolnick, y finalmente cómo eso da lugar y se interactúa con los conceptos, con nuevos criterios en relación a lo establecido. Y eso tiene traducciones hasta en el léxico, con esas palabras que estaba usando hace unos minutos, la juntanza, el corazonar, son términos que uno escucha en estos momentos en el espacio público y que dan lugar a algo que, pues, en mi grupo de investigación con mis estudiantes de museos y mis estudiantes de Frankenstein denominamos los paisajes de la protesta en Colombia, pues fruto de la movilización popular desde el 28 de abril y la brutal violencia de los cuerpos de seguridad. En estos momentos emerge de forma muy clara un paisaje de la protesta alrededor de esas ideas, de esos preceptos, conceptos y esos imaginarios que les comentaba, que nos están mostrando cómo en estos momentos en Colombia pues hay una pugna por nuevos imaginarios, nuevos léxicos e incluso nuevos territorios de vida. Y para concluir, pues toda esa deriva dada como respuesta alrededor de la COVID-19, la pandemia, nos hace pensar que efectivamente estamos frente a una mutación. Que, pues, como diría Jacques Rancière, el filósofo, en estos momentos podemos ver desde Colombia que no es un instante efímero que regresará a lo mejor algún tipo de normalidad más adelante, sino lo que estamos viviendo en Colombia es una mutación dentro de una mutación del paisaje, de lo visible, de lo decible, de lo pensable, de una transformación de los posibles. Eso es lo que estamos aconteciendo e interpretando en estos momentos en Colombia. Y me atrevería a cerrar con una de las expresiones que escuché mientras estaba en una de las marchas en estas semanas a un manifestante, Rodrigo, creo que se llama. Rodrigo decía mientras marchábamos en puntos distintos, no estábamos juntos físicamente, pero sí estábamos juntos a través de las redes. Rodrigo me decía, tenemos que reflexionar lo que nos está pasando mientras seguimos haciendo, somos seres sentipensantes. Y bueno, pues traté de cumplir con el tiempo, seguramente fui demasiado sintético en algunas de mis ideas, pero pues les agradezco la invitación al seminario Museos de Pandemia, muy necesario. Entonces, gracias por escuchar. Pues con el tiempo estuviste perfecto, yo estaba de 2 minutos de más, pero no, muy, muy, muy agradezco, Edmond. Yo creo que tú traes también muchos temas importantes para conectar las charlas que vienen y por eso creíamos importante que tú abrieras ese contexto de cómo la pandemia nos sitúa ante una virtualidad, pero que si esa es entendida como proximidad y en esa red de afectos y de posibilidades de crear relaciones y leyendo eso que acontece, ¿no? Y agradezco también mucho que en tu presentación trajeras también cómo esos paisajes que están suscitándose ahorita por la situación en Colombia, del paro, de las manifestaciones, también son interlocución con nosotros como agentes de museo, como trabajadores de museo, como pensantes y sentipensantes de los museos. Entonces, gracias. Yo creo que ahí elaboraste puntos que podemos retomar más adelante o que pueden ser tomados en como comentarios. Ahora yo paso la palabra a Nelson Canindé, del Museo Canindé. Nelson, ¿estás allí? Nada. Estoy aquí. Ok. Entonces, Nelson, obrigada pela tua presença, pela tua participação. Então, a gente está aqui, passou a palavra, você pode contar também, como falou o Edmond,
também a vossa experiência, né, desde o Museu Indígena Canindé, como foi essa experiência de seus processos durante a pandemia, não? Durante tudo isso que a pandemia trouxe para a gente. Tá, obrigada a passar a palavra para você. Mais ou menos a gente está ficando em 20 minutos, eu vou avisar para você. Aí tá. Vamos lá, não vou nem expor, não. Bom, vou fazer aqui uma breve explanação de experiência, de formação. Primeiro eu queria parabenizar, né, o pessoal do evento e das pessoas de vocês, do Renato, Salima e os demais que são envolvidos aí com os processos do NEP. É dizer que é muito importante essa construção que vocês estão fazendo aí. Eu gostaria de parabenizar também os companheiros internacionais que estão falando aí. Eu gostaria da compreensão de vocês também, porque muitas das vezes é difícil compreender o tipo de linguagem, as falas, tá bom? Mas estou me esforçando ao máximo aqui para entender, principalmente o que é mais próximo da minha realidade, que é o espanhol. Eu sou indígena aqui do estado do Ceará, né, e uma das poucas coisas que sobraram, que quase nada, né, é a prática da língua, onde muitos de nós tínhamos línguas e várias linguagens aqui no nosso Nordeste, e aí com a colonização, né, principalmente aqui o nosso povo Canindé, tudo acabou aqui por água abaixo, né, a assimilação do não índio para com as nossas práticas culturais, e aí, em termos de língua, né, o povo Canindé acabou aqui totalmente perdendo seus laços ou traços linguísticos, e ao longo desses anos a gente vem tentando se reinventar ou se reestruturar ou buscar outras formas de sobreviver e viver, né, na nossa ancestralidade, nos nossos traços culturais e na nossa própria formação de vivência. Né, eu sou indígena Canindé, sou atualmente coordenador com um grupo de jovens indígenas da nossa comunidade, de uma experiência que ela partiu principalmente com a chegada, né, e com o desenrolar da pandemia. Esse é um pouco do que eu vou trazer, essa experiência para a gente e tentar colocar também, né, com a vinda da pandemia ficou muito difícil para a gente, principalmente em termos de trabalhar com um espaço museológico indígena, porque os nossos espaços, eles são diferentes de outros espaços que acontecem ao longo e ao torno da própria sociedade, da região aqui onde a gente vive, né? E é difícil a gente trabalhar nessa formação do museu. O meu tema, ele é baseado também em um processo de pesquisa, a qual desenvolvo hoje também. Eu atualmente sou estudante do mestrado interdisciplinar em Humanidades na Unilab, que é a Universidade da Integração Internacional da Lusofonia, que fica aqui no estado do Ceará, em Redenção. E aí, desde 2009, também faz prática e forma dos meus estudos de pesquisa sobre essa praticidade do próprio museu, do próprio espaço museológico, de se constituir, né, essa praxe interdisciplinar em torno da formação de outras juventudes, de outras gerações contemporâneas, do próprio povo Canindé e de outros povos indígenas também. A gente tem trabalhado ao longo desses 20 anos de existência, né? E é assim também que nós conseguimos criar uma rede dos museus indígenas no estado do Ceará,
que é onde eu estou agora, e também constituir uma rede a nível nacional, a nível de Brasil, né, que é a Rede Indígena de Memória e Museologia Social, que envolve vários povos indígenas de várias outras etnias, né, dos diversos estados, das diversas regiões, das diversas etnias que existem no estado brasileiro. Né? Inclusive, não sei se ele vai estar aqui, o nosso amigo Santo Cruz, que estava na programação também, que é lá do Museu Magda, do estado do Amazonas, lá em Manaus. É uma experiência bem interessante também, a experiência dos ticunos de Manaus, porque foi o primeiro museu indígena do Brasil. Né? E aí, conjuntamente, essas ações de discutir museologia indígena e os museus pelos próprios indígenas, nasceu aqui no estado do Ceará também, a criação do primeiro museu indígena do estado do Ceará e o segundo do Brasil, que foi encabeçado na época a discussão pelo cacique Sotero, né, do povo Canindé, e o Nino Ticuna, né, o Nino Ticuna, que foi por muito tempo diretor do Museu Magda e começou toda uma discussão em torno do que seriam esses processos museais entre os povos indígenas, falando dos próprios povos indígenas e articulando, né, essas memórias, esses patrimônios e todas essas discussões que se ocorrem das aldeias, dos povos ou das próprias realidades na qual estão estabelecidos esses objetos. Né? Há muito tempo a gente vem discutindo em vários encontros de formação, de deliberação entre a própria rede de memória, né, e estabilização também em torno de outros encontros também que tem tido nas universidades com outros pesquisadores que são parceiros e que são ajudantes, né, do movimento indígena a nível nacional, como o próprio Renato que está aqui e outros demais que estão nos assistindo nesse momento. A experiência que eu trago, que eu queria colocar, até colocado aí para a moça, colocar umas fotos, eu não sei mexer muito nesse sistema aqui, para mim é novo, tá bom, Renato Salima? Eu estou acostumado a colocar nos outros sistemas que tem de fazer encontro, reunião, no Zoom, como Meet, eu não sei muito mexer nesse daqui, eu tive várias dificuldades agora para também, né? Teve hora que eu coloquei na câmera, e ele faltou o áudio e depois eu coloquei o áudio e ele caiu a câmera, não sei se é a minha internet também, que eu estou aqui na aldeia, né? E as coisas aqui quando são na aldeia é mais difícil do que as pessoas que estão na cidade por causa do sinal, mas se você puder colocar aquelas imagens que eu enviei, seria muito grato, porque elas vão conectando com a minha apresentação também, mas se não der, tudo bem, a gente vai conversando aqui devagarzinho. Então, não, eu posso colocar fotos, mas o Renato pode me passar o poder para apresentar. Então, tu vai falando, eu vou mostrando as fotos, tá bom? Pronto, Salima, você pode apresentar as fotos. E, Naldo, nós estamos escutando super bem, viu? Ótimo. Sua conexão está muito boa. Uma experiência que eu trago para a gente, né, conversar o tempo da pandemia, o tempo pandêmico, né, mas eu queria voltar um pouquinho atrás no tempo de como se constituiu, né, todas essas memórias, essas construções dos próprios museus em torno dos povos indígenas e da discussão que se tem, né, de como os indígenas constroem os seus próprios espaços, falando de si, das suas memórias, né, das suas metodologias de trabalho, das suas construções sociais, né, e com a chegada da pandemia, principalmente para nós indígenas, né, que tivemos que readaptar a outros mundos, a outras formas também, nós tivemos muita dificuldade, né, principalmente da era do contato que a gente tinha. As atividades do museu, principalmente, eram feitas em consonância com o próprio museu e com a escola, era tudo próximo, era tudo perto, né? E aí, com a chegada da pandemia, a gente teve que ir para o virtual,
né, muitas dessas atividades. Eu vou tentar aqui colocar, né, como exemplo para a gente, elas foram desenvolvidas, né, em meios virtuais, e estão sendo desenvolvidas em meios virtuais também, né, de colaboração com os guardiões da memória, que são as pessoas mais velhas da própria comunidade, né, e que entre nós, né, indígenas principalmente, a gente tem se readaptado a essas formações, né, de se estabelecer, né, as formações entre os povos, principalmente no Museu Canindé, né, e que tem estabelecido essas relações de se ensinar, né, entre os próprios indígenas, entre as próprias gerações do contemporâneo do povo Canindé. Hoje a gente está com a formação da terceira turma, que é a terceira geração dos monitores do Museu Indígena Canindé. São jovens indígenas do povo, né, que são estudantes da escola indígena diferenciada também, né, que estão sendo habilitados a construírem essas memórias e formação em torno, né, do próprio conceito do museu ou da museologia indígena, que é outra coisa que a gente tem discutido muito também. Essas ações elas têm dado, né, por meio de vários outros processos também, né, a formação da terceira geração ela já faz parte de um grande processo de aprendizado também que a gente teve, né, conjuntamente com o professor Alexandre, que eu acho que ele deve estar aqui também nos assistindo. O Alexandre tem nos ajudado muito com o processo de assessoria, né, da formação dos monitores do Museu Canindé. E aí a gente tem feito várias formações, né, de levar diretamente com as ações culturais de memória, de patrimônio, de narrativas do povo. E aí é muito desses exemplos que a gente vem colocar. Tem a participação do cacique, tem a participação do pajé, né, tem a participação das lideranças. E aí um dos primeiros meios que a gente não tinha, né, que a gente começou a ter, né, como essa prática intercultural, principalmente com a chegada da pandemia, foi esse envolvimento das próprias lideranças com o meio digital, né, que eles não tinham o costume de fazerem as aulas pelo computador, pela internet, era tudo acostumado a fazer suas formações, né, presencial lá no espaço da OCA do museu e da escola, e a partir de então, né, não somente a formação do museu, como as aulas também levadas para a escola diferenciada, eles começaram a ter esse experimento, né, de se estar, né, no meio virtual também contribuindo com esse processo. E aí algumas imagens passou aí naquela hora, né, do cacique, do pajé, de outras lideranças também, que puderam fazer esse entendimento, né, do que seria essa participação dentro desse ensino, dessa aprendizagem, dessa construção social entre os povos indígenas, né? Foi uma das coisas que a gente teve muita dificuldade também logo no começo, e continuamos tendo então também, né, até pela própria vivência que a gente tem, não somente o povo Canindé, mas outras localidades também, outros povos, esse meio virtual de conexão ainda é muito difícil para os próprios povos, né, em dinamizar. A falta de internet dentro das aldeias, a falta de materiais, de vínculos, de internet, de todo o meio que, com a pandemia que chegou, precisou e precisa estar fazendo esse interlaçamento, essa busca do próprio conhecimento, né, dessa formação dos museus. Né? A experiência dos Canindé tem se abrangido muito, não somente na forma de se formar gerações contemporâneas para se trabalhar no próprio museu, no próprio espaço. Essa tem sido uma das nossas grandes lutas ao longo da própria pandemia, né? Além de se ter que se lutar contra o vírus e outros males piores ainda
que tem para além do vírus, né? Como vocês têm visto, nós, população indígena, em todo o Brasil, temos sofrido muito, e não é somente com a pandemia, né? É com uma sociedade, né, que a todo momento tenta nos exterminar, tenta nos matar, tenta fazer com que a gente desapareça do mapa realmente, né? O governo brasileiro tem feito de tudo para que esse processo tenha tido de fato um alavancamento muito grande. Nós temos sofrido muito com esse governo atual, em todos os termos, em todos os tipos, desde perseguições a lideranças indígenas, né, até outras ações dentro das próprias comunidades também, aldeias, perseguição de lideranças indígenas, retrocessos em direitos indígenas que foram garantidos e que foram derrubados, né, e aí entra tudo dentro de um contexto em que nós temos que ter muita força na luta, né, coragem para lutar, estabelecer essas relações de profícua continuidade com os nossos ancestrais, principalmente, né, com os nossos pajés, com as nossas lideranças mais velhas, que são os guardiões da memória, e aqueles que já se foram, para que a gente possa cada dia estar mais fortalecido, né, estar na luta, estar defendendo os nossos direitos realmente. Tem sido muito difícil dentro dessa proporção da construção da identidade dos povos indígenas do território brasileiro, né, que se expandiu para outros lugares também, como a gente viu constantemente aí, recentemente, nossos parentes da Colômbia também têm sofrido muito, né, me parece que isso tem se nascido também em outros locais, em outros lugares, e que a gente tem fé que uma hora vai chegar outros tempos também para a gente e defender o nosso território indígena. É uma das partes mais essenciais, né, do nosso contexto atual e formativo. Agora está mostrando as imagens aí, são as imagens das lideranças que estão dando, né, as aulas da formação das gerações mais novas do museu, agora recentemente com a pandemia, né, eles dão das suas próprias casas, e aí cada um de nós também tem uma metodologia de como fazer esse processo, né, por exemplo, quem fica mais próximo se responsabiliza por essa metodologia deles participarem, porque eles também não têm essa função, esse saber de se mexer nas tecnologias, nos meios tecnológicos. Então, um de nós mais novo e fica próximo de cada família desses aí, né, aí se responsabiliza pela ação de se criar uma sala, se criar um debate, e aí aquele tipo de oralidade, aquela aula que eles davam lá com todo mundo junto, a gente se junta e se faz também essa reunião. Tanto das lideranças como dos monitores também do museu. Foi outra ação que a gente teve também durante a pandemia, porque os nossos próprios monitores tinham e têm dificuldade de aparelhos tecnológicos. Então, com alguns projetos que nasceram também na comunidade, em parceria com outras ações também, como a Lei Aldir Blanc, né, do governo do estado do Ceará também, a gente conseguiu comprar aparelhos tecnológicos para que os meninos do núcleo educativo, eles possam cada um ter um tablet, né, para quando a gente for fazer as aulas com as lideranças, eles possam assistir às suas casas, né, que é enquanto a gente está na época da pandemia. Né? Certamente, quando a pandemia passar, né, que nós vamos nos reencontrar de novo e nos ver aí, esses tablets vão servir também para a formação, mas que as formações vão aparecer não mais virtual, mas sim presencial no próprio espaço do museu. E aí eu já estou fechando a minha fala, dizer que tem sido muito difícil, né, nessa proporção do tempo pandêmico. Eu creio e tenho certeza que dias melhores irão vir,
né, para a nossa própria formação, para o nosso próprio segmento, de não somente indígena, mas de outros gêneros também, de outras populações, de outras formações também. E para a gente seguir, né, os nossos trabalhos, a gente tem certeza que tem ouvido muito que logo em breve se voltará à normalidade. Isso a gente já tem certeza que não voltaremos mais àquela normalidade, àquela normal que era antes. Ninguém quer mais, né, com de tanto sofrimento, de tanta morte, tanto sangue derramado. Então é a gente transformar a nossa sociedade, né, juntos, coletivamente, em meios onde a gente possa substanciar as nossas lutas diárias do dia a dia. É lutando que se consegue, e é a nossa luta que se faz do presente, certamente, um futuro melhor, né, mais digno para nossas futuras gerações, que são os nossos filhos, os nossos netos, são eles que vão estar em jogo, trabalho nessa nossa fala e nessa nossa discussão do contemporâneo. São eles que vão dar seguimento, né, a nossa luta. Começou lá com os que já se foram, os ancestrais, passaram pelos guardiões da memória, nós estamos se formando agora nessa formação, e certamente eles que vão vir pela frente terão, né, uma luta muito, muito árdua também, mas que será um futuro muito, muito promissor também, para que eles possam ter paz e viver dignamente, né, nós e o meio em que vivemos e a natureza. Então, muito grato, né, por ter colocado um pouco dessa nossa experiência, né, é um pouco de muitas experiências que a gente tem, né. Essa é uma experiência do povo Canindé, mas existem várias outras experiências espalhadas aí por todo o território nacional, e que a gente continua na luta e espera sempre estar contribuindo com os nossos processos museais, educativos e colaborativos entre a universidade, os povos indígenas e nós, que somos uma junção de todos, né? Somos índios, somos negros, somos LGBT, somos um povo só. Então, um grande abraço aí a todos e fico à disposição se tiver alguma pergunta. Muito grato. Nelson, sou eu que agradeço a tua gente, porque tua fala também é uma fala de muita esperança, né? Eu comparto com você, a normalidade que a gente tinha não é aquela que a gente quer voltar. A pandemia permitiu pensar muitas coisas, como pessoas, como coletivos, como espaços. Isso tem que mudar, né? Tem que, nossos espaços têm que ajudar a seguir construindo essas outras formas de se relacionar, né? Esse sentir, pensar, do que falava também Edmond, e que é também a intenção desse encontro aqui. Que a gente, na virtualidade, consiga... Talvez não conseguimos nos entender muito bem com as línguas, não? Mas esse sentir, a sua presença aí, como você está aí, a presença de todos, do Edmond, da Giovanna, de Érica, Marguerita, Hugo, todas as pessoas, Renato, são presenças para sentir, né? Experiências diversas que chegam e que inspiram a todos. Essa é a intenção desse seminário. Então, a gente vai continuar. E agora a gente vai passar a palavra para Giovanna Vrambila. Giovanna é responsável dos serviços educativos da galeria do Museu de Arte Moderno de Bergamo, em Itália, GAMEC. E é uma experiência que queremos também compartilhar com todos e todas, porque... También fue una ciudad que fue muy golpeada durante el COVID, ¿no? Un drama bastante fuerte que se vivió. Y nos interesaba también sentir en eso que también Nelson nos contaba de problemas ya existentes para pueblos indígenas en Brasil, pero también en Colombia, también en otras poblaciones. También como esos dramas provocados por la pandemia
son también acogidos y de alguna manera encuentran una respuesta o un modo de actuar desde un espacio como un museo. Entonces, Giovanna, grazie mille, la tua presenza è molto importante. Scusa tutti questi problemi tecnici, ma fa parte di questo mondo ed è molto virtuale, ma è un'allegria che la tua presenza è qui. Grazie, a te la parola. Grazie mille. Aspetto che mi compaia per condividere lo schermo, giusto? Sì, giusto. E solo un secondo anche. Allora, nello chat pubblico, nostra amica Anna farà la traduzione al portoghese dalla tua presentazione, va bene? Per chi non riesce a seguire l'italiano, Anna ci aiuterà. Grazie mille, Anna, per lo chat. Allora, a te. E Renato, possiamo passare a Giovanna? Grazie per... Così lei può presentare. Renato? Ecco, ecco, già puoi presentare, Giovanna. Si vede? Sì, sì. Ok. Buongiorno, grazie per l'invito ad essere qua. Ascoltato con molta attenzione il modello di museo e di lavoro del relatore precedente, fra l'altro quando diceva che la loro popolazione ha molto sofferto per la pandemia, devo dire che qua in Italia, quando si è visto che cosa stava accadendo in quei paesi, la parola che è circolata, anche forse per un riferimento a delle responsabilità, è stata genocidio. Perché è drammatico comunque quello che sta accadendo a molte popolazioni nei vostri territori. Io vengo a portare un esempio a mia volta molto anomalo, perché vi parlerò molto poco di opere e di collezioni e vi parlerò di quello che ha cercato di realizzare la GAMEC, che è l'edificio che voi vedete, la Galleria d'Arte Moderna e Contemporanea di Bergamo, che è un luogo che si occupa appunto di arte del XX e del XXI secolo. Abbiamo un prima, un antes, cioè che cosa è successo prima che partisse il virus. Avevamo sul sito internet il programma delle mostre, la mostra doveva aprire il 13 febbraio, era una grande mostra legata alla percezione del paesaggio, il waterfront di New York, quindi la parte di New York dove la città incontra il mare, di questo artista che si chiamava Antonio Rovaldi. Abbiamo avuto un'inaugurazione e poi abbiamo chiuso subito. Il 2 marzo riapriamo, il governo ci dice che va tutto bene, che possiamo riaprire, ma riapriamo per pochissimi giorni, perché appunto pochi giorni dopo il governo decide di partire con il lockdown, cioè la chiusura di manifestazioni, eventi, spettacoli e l'importanza del distanziamento sociale. Quindi a marzo inizia il lockdown con grande paura da parte della città e in Bergamo ci sono le morti dichiarate. In realtà i morti erano 5.000, è morta tantissima gente nelle case che non è stata soccorsa, salita in ambulanza e che nessuno ha più visto, è una storia che credo ormai abbiamo attraversato tutti, conosciamo tutti, la città diventa una necropoli, diventa sostanzialmente un paese di morte e a quel punto il museo si interroga e ci chiediamo che cosa possiamo fare, perché comunque il museo non è un elemento staccato dalla città. Il museo è la città, il museo è la cittadinanza, è la storia della memoria e la prima cosa che in qualche modo possiamo dire abbiamo provato a fare è stata una campagna su Instagram condotta dal direttore. La campagna si chiamava Please Donate, il direttore, che è questo, Lorenzo Giusti, a fronte dei giornali della città, Bergamo non è una città molto grande, ma il nostro giornale era finito sul Washington Post per le sue 12 pagine quotidiane legate al numero dei morti, che era il numero massimo che il giornale aveva deciso di mettere a disposizione, perché in realtà sarebbero state 30 pagine di morti sul giornale ogni giorno, ma il quotidiano locale, proprio per evitare anche di continuare a parlare della morte, faceva solo queste 16 pagine,
è iniziata una campagna che chiedeva di raccogliere dei fondi per l'ospedale Papa Giovanni XXIII. Quindi il direttore, ma anche tutto lo staff, è stato invitato a fare questa richiesta. Intanto si sono mossi gli artisti, molti artisti si sono mossi intorno a noi. Uno di questi è Dan Perjofsky, che è famoso per le sue scritture sui muri del museo che poi vengono cancellate. E Dan ha iniziato a fare dei disegni legati a noi, alla nostra città. Museo ospedale, cioè la freccia che indica il passaggio dal museo all'ospedale, perché aiutare te significa aiutare me, cioè muoversi per chi si occupava della collettività voleva dire muoversi per l'attività. Questo è Dan Perjofsky che disegna sui muri di un museo ed è nata quindi quest'idea di questa raccolta fondi che è stata anche molto seguita. Ha riscosso molto successo, quindi il fatto che una voce che di solito si occupava di cultura facesse vedere che dava la priorità alla vita, in qualche modo ha toccato molte persone che non avevano ancora forse una consapevolezza. Quindi la prima fase è stata una fase di emergenza, raccogliamo, aiutiamo l'ospedale. La seconda fase è stata, e che cosa possiamo fare per le persone che sono chiuse in casa? Gli anziani, i ragazzi, i bambini, le famiglie, gli adulti. E allora Lorenzo è venuta questa idea, un'idea che è stata anche molto premiata, ha avuto molti premi l'anno scorso, di iniziare una radio su Instagram. Andava in onda la mattina, l'avevamo chiamata Radio Gamec, e il riferimento, per chi di voi ha un po' presente di che cosa si sta parlando, era Radio Londra, quindi questa radio che trasmetteva informazioni per muoversi contro i nazisti e contro, diciamo, le dittature della Seconda Guerra Mondiale. Il titolo di questa trasmissione, che era alle 11:30 tutti i giorni, era Voci dalla città e storie dal mondo. Perché? Perché l'idea era quella di far parlare delle persone della città conosciute e note e delle persone che arrivavano dal mondo, però con un'attenzione che secondo me è stata il punto di forza di questa trasmissione, cioè non solo o anzi molto poche persone legate al mondo dell'arte, perché sennò sarebbe stata la radio per noi e non la radio per la collettività, ma anzi con un'attenzione a tutti i diversi pubblici e a che cosa potevi interessare. Avevamo intervistato le persone di Emergency, abbiamo intervistato degli artisti come Wolfgang Tillmans, ma abbiamo invitato anche dei cantanti molto famosi come Lorenzo Giovanotti, dei comici, la storia di un papà che ha deciso di adottare una bambina con la sindrome di Down che era stata rifiutata dai genitori, musicisti, quindi con un'attenzione appunto ai ragazzi, ai giovani, agli adulti, alle persone che amavano l'arte, ma anche a quelli che amavano la cultura, il teatro, insomma. E questa radio è stata seguitissima perché è diventata un appuntamento nelle case che raccontava che non era finita, che c'era un mondo fuori, che c'erano comunque, che c'era movimento, che c'erano delle persone che suonavano, che creavano, che scrivevano, che componevano, che disegnavano fumetti, che facevano ridere, che scrivevano libri come Michela Murgia o progettavano città come Stefano Boeri. Quindi il museo diventa microfono per la città di storie che possono accadere. E a questo punto tocca a noi. Questo è quello che ha fatto la direzione, ma noi dei servizi educativi, che cosa abbiamo fatto? Abbiamo considerato la pandemia una questione privata, ci siamo occupati delle cose di cui ci occupavamo di solito. Noi come servizi educativi del museo lavoriamo moltissimo con le scuole, con corsi di formazione di alto livello per gli adulti, lavoriamo per le persone con la disabilità e con le persone con la disabilità, quindi non vedenti, sordi, disabili psichici, lavoriamo molto con le carceri, lavoriamo con la fragilità, lavoriamo con i senza tetto, ed erano tutte attività legate al museo e alle opere. E ci siamo chiesti, come credo molti altri musei come noi, che cos'è un museo vuoto, perché eravamo vuoti. Allora, un museo vuoto è un deposito, quindi smette di essere in un museo, se smette di avere un dialogo con la città. La nostra situazione di museo però era molto particolare perché ci trovavamo in una situazione di takeover, cioè il nostro spazio era occupato da una mostra della Pinacoteca d'Arte Antica, la nostra mostra era nello spazio della Pinacoteca d'Arte Antica,
Per cui noi avevamo delle opere nel nostro museo che non erano neanche le nostre. Quindi ci siamo detti, possiamo anche non darci una priorità legata alle opere, perché la definizione di ICOM, di museo, dice che il museo è un'istituzione permanente, quindi sempre aperta. Quindi abbiamo detto, anche se siamo chiusi, dobbiamo sentirci aperti, senza fini di lucro e al servizio della società e del suo sviluppo. Se voi guardate investigare, comunicare, esporre, lavorare, studiare, viene tutto dopo. Cioè in questa definizione le opere e le collezioni vengono dopo le prime linee. Allora ci siamo chiesti, se noi siamo un'istituzione permanente al servizio della società, la cosa su cui adesso dobbiamo lavorare è essere al servizio della società. E mentre i camion dell'esercito portavano fuori dalla nostra città le bare con i morti perché non avevamo neanche la possibilità di seppellirli o di cremarli perché erano arrivati ad essere un numero assolutamente ingestibili, noi ci siamo chiesti come possiamo fare per lavorare su quello che è reale. Cioè in quel momento ovviamente tutto era virtuale, tutto era online e quello che abbiamo visto era che si perdevano i rapporti tra le persone, si perdevano i sentimenti e si perdevano i legami. Quindi abbiamo deciso di lavorare proprio su questi, cioè di cercare di potenziare la connessione tra le persone partendo proprio da questa scritta di Dan Perjofsky che ha unito le lettere T alla parola Bergamo. Letto così verrebbe Ti Bergamo, ma in realtà dentro c'è ti amo Bergamo, ti amo città. E quindi siamo partiti dall'idea di questo artista che io amo molto, Adrian Pazzi, è un artista albanese che ha fatto una performance in cui si è trovato in mezzo a una piazza e ha detto che avrebbe stretto la mano a tutte le persone che fossero passate. Qual era l'idea? L'idea era che l'arte deve uscire dalle porte del museo. L'arte deve per prima cosa incontrare le persone, presentarsi e recuperarle. Quindi noi siamo partiti da quest'idea dell'uscire dal museo e siamo realmente usciti. Ci siamo chiesti che cosa possiamo fare per recuperare la vita per le persone e per le famiglie, per gli adolescenti, per i professori, per gli alunni e per i loro insegnanti, per i team educativi. Cioè qual è la scelta che possiamo fare per stare vicino a queste persone? Allora noi abbiamo fortunatamente una buonissima relazione con gli insegnanti, abbiamo le loro mail private, ci sentiamo, ci telefoniamo e abbiamo iniziato a telefonare agli insegnanti che ci stavano più vicini. Telefonare, volevamo che si sentisse la voce. Volevamo che si sentisse la voce e ci siamo accorti che un grande disagio veniva dal fatto che le persone erano impreparate a fare lezioni a distanza, non erano state formate per farlo. In più, gli insegnanti anche delle scuole dei più piccoli si sono trovati a casa senza materiale, perché il materiale era nelle scuole e nelle scuole non si poteva più entrare. Dall'altra parte abbiamo chiamato anche gli studenti che ci hanno detto che c'era una grande, grandissima fatica. Allora abbiamo detto, cosa possiamo fare? Prima idea, facciamo degli art room, cioè proponiamo dei laboratori fatti online su Google Meet, rivolti ai bambini, che però non sono dei programmi caricati sul sito che tu segui senza essere presente, ma accettavamo solo un numero molto piccolo, 20 persone, davamo in anticipo gli materiali, che dovevano essere materiali facili perché erano chiusi i negozi, quindi il rossetto, la farina, della carta, della cenere, no? E seguivamo passo passo tutti i bambini e sono stati laboratori seguitissimi perché i bambini erano non solo contenti di essere lavorati seguendo una voce e una testa che li guardava e guardava il loro lavoro, ma avevano anche la possibilità di andare a curiosare quello che accadeva nelle stanze degli altri. Alcuni genitori ci hanno mandato l'immagine, no? L'immagine del bambino che lavorava davanti all'educatore facendoci poi vedere appunto che cosa veniva creato. Hanno avuto moltissimo successo, ma la seconda ragione di questi laboratori è stata che c'è una categoria che in questo anno si è trovata veramente a fare la fame in una situazione di grande disperazione, cioè il mondo delle educatrici e degli educatori museali per un anno non ha lavorato. E quindi riuscire anche a inventarci delle attività da far fare a loro, che è stato il museo a pagare senza
nessun ritorno economico, perché questi laboratori sono stati offerti gratuitamente, è stato anche il desiderio di far lavorare i musei, gli operatori. La seconda cosa era gli insegnanti ci hanno detto: vorremmo delle attività da far fare ai bambini, ma non delle attività online. Avete delle schede, dei disegni, delle cose che noi possiamo mandare loro e che loro possano colorare, disegnare senza necessariamente guardare un computer? Allora io ho recuperato dei vecchi quaderni operativi, ma addirittura di 20 anni fa, quando ancora erano tutti sul cartaceo con una grafica molto curata, da casa con lo scanner li ho scansiti, li ho messi online, sono ancora disponibili fra l'altro sul sito del museo, e nell'arco di una settimana abbiamo avuto 600 accessi di insegnanti e di genitori che scaricavano il materiale, lo proponevano ai bambini, lo usavano per fare delle lezioni e anche le famiglie lo usavano per lavorare. Per cui era per le persone, per le maestre, per i professori, per i genitori. È stato un materiale vecchio, assolutamente vecchio, ma molto molto usato. E da lì alcuni insegnanti hanno iniziato a telefonarci per chiedere di fare questi art room nelle loro classi. Quindi in questo caso pagando gli educatori, la scuola pagava e l'educatore faceva l'attività all'interno della classe. La seconda cosa sulla quale abbiamo lavorato è: noi siamo la storia, cioè il museo è la collettività, il museo è la memoria, lo dice la definizione stessa di museo, che viene da muse, che sono figlie della memoria, e quindi ci siamo chiesti cosa si sta perdendo con tutte queste morti, con questo non incontrarsi. Si sta perdendo la storia e la memoria. Il 25 aprile abbiamo questa immagine, che di sicuro è un'immagine solo italiana, lo so, però è il nostro Presidente della Repubblica che celebra appunto il giorno della liberazione da solo in una Roma deserta. E noi abbiamo deciso che il museo non poteva non fare qualcosa per il 25 aprile, che è il giorno della liberazione, e per il 1° maggio, che è la giornata internazionale dei lavoratori. E quindi abbiamo fatto degli art talks, cioè delle conferenze aperte a tutti, gratuite, a iscrizione, e abbiamo raggiunto il numero massimo degli iscritti, cioè la gente, abbiamo visto, aveva ancora voglia di sentirsi raccontare la storia attraverso l'arte. Quindi una conferenza su resistere, sulla resistenza, sulle bandiere, e una appunto sul 1° maggio. Intanto i dati continuavano a peggiorare, i morti comunque continuavano a salire. Tenete presente che secondo l'Istat c'era il 50% in più di morti nel nostro paese, ma a Bergamo c'era il 568% in più dei morti che c'erano normalmente, a Roma il 9,4%. E allora anche qua ci siamo chiesti cosa possiamo fare per tutte le persone che stanno soffrendo, per quelli che salutano i loro cari e non li vedono più perché finiscono in ospedale, per i medici in ospedale che si addormentano nelle corsie, che sono stremati. Cosa facciamo per questo desiderio di relazione tra i morti e i vivi? E allora abbiamo fatto partire questo laboratorio, l'abbiamo chiamato Non recidere forbice quel volto, è un verso di una poesia di un poeta italiano molto famoso che si chiamava Eugenio Gentale, ed è stato un laboratorio di gestione del dolore e diciamo così di evidenza della memoria. L'abbiamo gestito con la Caritas, quindi con dei mediatori che lavorano anche come mediatori di giustizia, e con una nostra artista, 3 incontri, 2 con i mediatori, 1 con l'artista che attraverso l'arte faceva restituire quello che era accaduto, mettendo insieme persone segnate dal lutto e dalla morte con medici segnati dalla fatica e dalla sofferenza. E sono stati dei laboratori utilissimi, si è pianto, si è condiviso il dolore, perché il dolore l'hanno avuto tutti, e ci si è armati per ripartire in una situazione di così grande dolore. Quindi anche qua, perché un museo deve occuparsi di un laboratorio di gestione del lutto? Perché il museo è l'inizio della società e del suo sviluppo, e se la società sta crollando, si sta frantumando, le relazioni si frantumano, il museo deve lavorare per te, perché senza relazione non c'è relazione neanche il museo. Tanto i curatori, al di là della paura, portavano avanti il film, l'Artist Film International, mettendo i film online, quindi non rinunciando. E noi, verso, diciamo così, l'estate, quando la situazione è sembrata migliore, quando abbiamo quasi finito questi percorsi di rielaborazione della memoria, abbiamo detto:
cosa riprogettiamo per questo anno scolastico? E di nuovo abbiamo chiamato gli insegnanti, abbiamo detto: voi di che cosa avete bisogno? Noi che cosa possiamo fare per voi? E abbiamo creato all'interno della mostra del museo un'aula distanziata per ospitare delle lezioni, per ospitare gli insegnanti che volevano venire lì e che non avevano abbastanza spazio, con una scritta I Care che raccontava la nostra attenzione al mondo della scuola. Abbiamo creato dei percorsi e dei progetti che volevano essere di sostegno, cioè usate i nostri spazi per fare lezioni. Venite da noi e noi vi facciamo lezione. Chiedeteci quello che volete, un programma qualsiasi, e noi ve lo creeremo. Ma abbiamo anche creato dei programmi per lavorare su come ricucire i legami tra le persone a scuola. Ha funzionato? No, devo essere sincera, per una ragione, perché le scuole non sono potute uscire, perché abbiamo avuto, come credo comunque sappiamo tutti, perché è una storia condivisa, un nuovo lockdown. Quindi quest'aula che avevamo pensato è stata usata molto poco. Allora non ci siamo arresi e ci siamo chiesti, ok, gli studenti non possono uscire, noi non possiamo andare nelle scuole perché nelle scuole è vietato l'accesso di persone esterne. E allora abbiamo fatto un percorso che è stato, secondo me, commovente e straordinario. L'abbiamo chiamato Aula Magna, abbiamo chiamato dei docenti universitari, ma non solo persone colte, ma anche persone molto brave a parlare, molto brave a spiegarsi, per affrontare con gli studenti e le studentesse dei temi molto importanti, legati anche a delle opere esposte. Quindi abbiamo parlato del diritto alla migrazione, del diritto alla salute, del diritto alla stampa, del diritto alla libertà, del diritto al lavoro, attraverso appunto questa serie di incontri che sono stati gestiti in presenza. Noi accettavamo 5 classi per volta perché volevamo un vero dialogo con il relatore, ma volevamo anche che vedere questi relatori aiutasse a capire magari che percorsi fare all'università, perché non c'erano più neanche gli incontri in università. Per chi è interessato, sono tutti disponibili sul sito del museo ancora e sono molto godibili. Concludo dicendo che stiamo ancora lavorando per ricostruire un nuovo anno. Abbiamo avuto delle scuole che coraggiosamente in questa fine d'anno sono venute in museo, nonostante il divieto, oserei dire, accompagnati da insegnanti che hanno accettato di prendersi la responsabilità. Le sale del museo lentamente si stanno riempiendo, abbiamo adesso una mostra legata alla casa circondariale e abbiamo l'impressione che la gente nei musei voglia tornare. Confidiamo nel vaccino, confidiamo che si stia meglio. E concludo appunto nel segno della speranza con una frase della poetessa Nobel polacca Wisława Szymborska, che diceva: perché ogni inizio in fondo è solo un seguito e il libro degli eventi è sempre aperto a metà. Grazie. Grazie Giovanna, molto bella la tua presentazione, mi sono commossa molto. Y vuelvo al español aquí para reconectar con todos y todas que me gustaron muchas de las palabras que en la presentación de Giovanna aparecieron. Esta idea de museo hospital me parece maravillosa, ese del ayudarte es ayudarme, ¿no? Como un poco también lo relevaban Edmond y Nelson en sus presentaciones, ¿no? Esa relación indispensable del museo con el lugar donde está, en este caso la ciudad, la comunidad, el lugar donde se encuentra, y en momentos dramáticos y de dolor, tener la capacidad de coser, ¿no? De ricucir, de ritecer esas relaciones fragmentadas cuando el cotidiano está en ruptura. Y me gustó mucho que el dolor, la fragilidad y la vulnerabilidad que somos aparezca dentro de un museo y en su trabajo que hace. Grazie ancora e poi ritorneremo con le domande, Giovanna. Ahora yo paso la palabra para el profesor Hugo, nuestro amigo Hugo Meneses. Molto grata Ugo la tua presenza anche qui. Intanto Ugo è antropologo, lui è professore del Dipartimento di Antropologia e Museologia della Università Federale di Pernambuco e lui va a parlare su Carnaval e il desiderio del museo.
Obrigada, Hugo. É a palavra para você. Eu que agradeço, Salima. Muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês todos, com os colegas de outros países. Obrigado, Renato, ao NEP, pelo convite. E espero que a gente consiga falar tudo no tempo dos 20 minutos, tá, Salima? Que eu quero manter minha fama de ser um bom um respeitador do tempo. E também queria dizer que o tema de hoje, o debate de hoje que vocês propuseram, você, o Renato, o NEP como um todo, foi muito importante, é um tema muito importante para a gente pensar a nossa experiência atual de pandemia. Eu acho que sempre falar de pandemia em museu, até o final dessa pandemia, vai ser sempre importante. Então, obrigado pelo convite, tá? Hoje, a nossa conversa vai ser sobre carnaval, que é o tema em que eu trabalho, que eu estudo há muito tempo. E eu venho pensando nos últimos meses sobre o desejo de museu, na pandemia, então, como o carnaval ele é um bom material para ser musealizado, ele fornece, promove um bom material para ser musealizado, mas também como os agentes de carnaval pensam essa construção de memória, essa produção de uma ideia, de uma noção de museu e de musealização. Então, eu vou apresentar só algumas imagens, mas a minha conversa com vocês vai ser de algumas pesquisas que eu já realizei, que vai ser também baseada na experiência do Passo do Frevo, para quem não é do nosso país, do nosso estado aqui em Pernambuco. O Frevo é uma manifestação carnavalesca das mais importantes, a mais emblemática do nosso carnaval, da nossa festa, e o carnaval é a nossa maior festa pública aqui em Pernambuco, é a que demanda mais investimentos e é a que mais mobiliza os números. Então, ela é uma grande festa, essa grande festa é feita por muitos agentes. E o Passo do Frevo é um evento cultural que ele é uma referência para o turismo, para o mercado econômico, para a cidade do Recife. É um grande museu, fica no centro da cidade. E ele foi construído a partir do processo de patrimonialização do Frevo. O Frevo é patrimônio do Brasil, registrado pelo IFAM, e também patrimônio da humanidade, registrado pela Unesco. Então, o Frevo ganha esse espaço, que é um espaço museal, no centro da cidade do Recife, chamado Passo do Frevo. E depois dessa experiência, todos os outros bens culturais registrados do carnaval, tal qual maracatu de baque solto, maracatu de baque virado, caboclinhos, eles também, de alguma forma, demandam um espaço semelhante ao Passo do Frevo. O Passo do Frevo foi construído depois do processo de inventário que o IFAM exige para o registro. Ele é formado a partir das diretrizes de salvaguarda desse bem. Então, ele tem dentro do passo não só uma exposição com material fotográfico, objetos de carnaval, mas também um estúdio de dança, um estúdio de música, de gravação musical. Ele tem uma biblioteca, um centro de documentação. Então, é um equipamento grande que envolve várias dimensões da experiência festiva carnavalesca com o Frevo. Vou começar falando dele, vou terminar falando dele, tá? Essa é a minha ideia. Mas ele é uma grande referência, tá? E o museu, o Passo do Frevo, vou só iluminar algumas coisas que o Passo do Frevo fez durante a pandemia, que vai nos ajudar a pensar como é que os agentes de carnaval, como é que os brincantes carnavalescos, o que o IFAM chama de detentores do bem, do Frevo, fizeram em suas instâncias individuais, em seus grupos, em suas redes sociais. Então, o Frevo, o Passo do Frevo, ele impetrou uma série de ações na virtualidade, que eu chamei de a virtualidade ocupada pelo museu. Então, o museu está lá, ele foi empurrado para ocupar o espaço virtual, ele foi empurrado para essa dimensão que já acontecia, obviamente, nós já tínhamos inserção nas redes sociais, a gente tinha canal no YouTube, mas na pandemia, a virtualidade passa a ser o lugar central de trabalho desses museus, digamos que, legitimados, tradicionais, como é o Passo do Frevo. Então, por exemplo, eu coloquei aqui algumas imagens das redes sociais do próprio Passo do Frevo para dizer o que ele está fazendo nesse momento de pandemia, né? Tem um trabalho muito forte com a produção de memória, com a exposição de fotos antigas, de fotos do acervo do museu, que são fotos de antigos carnavais do Recife, que é um movimento importante de produção de memória, um movimento importante de visibilidade do Batu. Eles criaram um podcast, que é Espalhando Brasa,
é um podcast que fala exclusivamente de frevo, e eu sou um podcaster e escuto bastante Espalho no Brasil. É, o Passo também fez uma exposição virtual, que é uma exposição muito importante, e transformou todos os estandartes de frevo, os objetos de carnaval, em objetos tridimensionais à exposição, né, disponível no site do Passo do Frevo. É, o Passo também fez oficinas, abriu oficinas, nesse caso aqui que a gente tem no slide, é uma oficina de produção cultural, mas eles abriram várias oficinas ao longo desse mais de um ano de pandemia, né, que nós estamos sofrendo, vivendo. É, o Passo também fez webinários, assim como a universidade que aprendeu a se recomunicar, né, aprendeu a ocupar esse espaço. O Passo também então, produziu rodas de conversa, webinários como esse que está aqui. Esses prints são só exemplos das ações do Passo do Frevo. Também o Passo do Frevo também fez as lives, que é uma ação muito comum, né, nesse momento de pandemia, então o Passo não ficou de fora. É, fez lives musicais e fez lives com as agremiações carnavalescas, esses que eu tinha chamado, que o Ifan chama, na verdade, que eu trouxe aqui como detentores do bem, que é o frevo, né? Esses detentores do bem, nesse caso aqui é o Bonde, o Bloco Carnavalesco Bonde. Esse bloco estava no Passo do Frevo, gravando uma live musical dentro do espaço museal. Então, essas foram algumas ações que o museu fez, né? Ele ocupou essa virtualidade. Mas é muito importante que a gente não pense o desejo de museu apenas na perspectiva da institucionalidade. Então, o museu está lá, estava portas fechadas, mas funcionando, com muitas atividades na virtualidade. As agremiações de carnaval, os agentes, os produtores do bem, os produtores do carnaval da cidade também estavam ocupados, também estavam ocupando as redes sociais. Então, eu ilumino como um dos mais importantes desejos de museu é a produção de uma sede musealizável ou de uma sede que abriga operações museais. Em 2012, eu lancei um livro com a historiadora Carmen Lelis e a antropóloga Leilane Nascimento sobre os 80 anos desse bloco carnavalesco, que é o Batutas de São José. Essas imagens aqui, pessoal, elas são da sede do Batutas de São José. Então, tal qual um museu, a sede do Batutas de São José, que fica aqui no bairro de Afogados, em Recife, ela abriga um enorme, rico e potente acervo sobre a história da própria agremiação do Batutas de São José, mas que, de maneira advertida, também conta muito da história do carnaval do Recife e, consequentemente, do próprio Recife, que se forja também a partir desse grande evento festivo que é o carnaval. Então, a gente vai encontrar na sede do Batutas um conjunto de figurinos, adereços, os troféus dos campeonatos. Essas aqui são as duas mulheres que cuidam da sede, que tomam conta da sede, Tereza e Ana, e elas estão aqui produzindo um flabelo, que é um elemento como similar a um estandarte, é um elemento emblemático que abre alas do cortejo do bloco. A sede, então, abriga esse acervo, né, que a gente nem costuma visualizar como um acervo. Esse acervo, inclusive, dentro das sedes, ele se comunica fortemente com acervos que estão na casa dos próprios brincantes, na casa dos fazedores do frevo, e compõe, então, um grande e ainda maior acervo, né? Conectados e extramuros. Está lá nas casas das pessoas, tem as fotos, tem as roupas, documentos, tal qual tem nas sedes dos blocos. Nessa imagem aqui, a gente vê o que tem na sede do Batutas de São José. Tem fotos antigas, de carnavais muito antigos. O Batutas tem 80 anos, né? Hoje tem 89 anos. Então, nessa época, ele tinha 80 anos. Era um bloco muito antigo que tinha muita história para contar sobre si, sobre a cidade do Recife, sobre o evento festivo frevo. Então, aí eles guardam nessa sede de maneira pouco cuidadosa, digamos assim, porque não tem a estrutura de salvaguarda ideal. Eles guardam fotos de carnavais, fotos de eventos do próprio bloco que ocorreram na sede. Eles guardam aqui, ó, aqui tem a ata de fundação do bloco, tem recortes de jornais, então tem todo um conjunto documental, fotográfico, de jornal, de objetos como figurinos e adereços, que compõem esse acervo
e que, de algum modo, é potente, tem potencial, ele é musealizável, plenamente musealizável. Tem potencial para se tornar, como diz na museologia, jargão museológico, uma musealidade, ela é uma musealia por si. Esses objetos são objetos de museu, são museálias, que são esquecidos nas sedes, né, que não chegam aos grandes equipamentos, que para alcançar esses documentos é preciso ir para a sede, é preciso conhecer as agremiações. Então vale a pena visitar o Passo do Frevo, se não tiver na pandemia, claro, claro que vale. Mas o Passo do Frevo, ele é uma representação, ele ilumina alguns aspectos, ele é uma porta de entrada, mas não é o profundo, não é o mergulho pleno na experiência carnavalesca. Visitar as sedes é a gente conhecer de fato quem são esses grupos, o que é que esses grupos estão fazendo, o que é que eles fizeram, o que é que eles estão fazendo e como eles ocuparam a parte muito significativa da história da cidade. Bom, na pandemia, então, essas sedes elas não estão sendo ocupadas, né? Elas são sedes que só quem frequenta nesse momento são as pessoas que organizam as agremiações. Então, tal qual um museu, os brincantes, os fazedores do frevo, os detentores do bem, eles também ocuparam as redes sociais. Claro que muitos já tinham Instagram ou Facebook, mas é nesse momento em que esses grupos se lançam nesse espaço, tal qual os museus e o frevo, como eu tomei como exemplo, o Passo do Frevo que eu tomei como exemplo. Então, o que eu tenho chamado aqui de operações museais, eu quero dizer que os grupos, num universo microscópico, no universo de suas próprias experiências, também elaboram ações, operações museais, tal qual o Passo do Frevo fez. O Passo do Frevo fez lives sobre frevo, o bloco carnavalesco lírico, o Bonde, estava lá na foto do Passo, também fez suas próprias lives. Se o Passo do Frevo ilumina fotos antigas, imagens de carnaval, filmagens de carnavais antigos, o Bonde também faz. E posta em suas redes sociais imagens de seus desfiles, de antigos carnavais. E não é só o movimento saudosista. Tem outra postagem sobre a própria história, eles explicando como é que o Bonde surgiu, quem é o Bonde. Então, está tudo isso na rede social, né? Nesse caso, no Instagram. E para que isso é importante? Né? Porque, primeiro, que é uma operação museal muito parecida com a operação que faz o Museu Legitimado como o Passo do Frevo. Segundo, é que nesse momento de pandemia, a gente precisa pensar como esses agentes que produzem material necessário para que os museus sobre carnaval funcionem, como o Passo do Frevo ou o Museu do Samba no Rio de Janeiro, que tem um museu lá nos pés do Morro da Mangueira, que é o Museu do Samba. Esses museus são alimentados pela experiência desses grupos, desses fazedores, desses produtores do carnaval, daqueles que fazem a festa. Então, como é que essas pessoas estão nesse momento salvaguardando as memórias de uma experiência pandêmica? Como é que eles estão, então, o que é que eles estão fazendo na pandemia e como isso fica registrado? As redes sociais não podem ser vistas só como lugares da realização ou da divulgação dessas ações. É também um lugar, as redes sociais, de produção de um arquivo sobre a pandemia. Então, investigar as redes sociais dos grupos carnavalescos de Pernambuco, por exemplo, mas do Brasil inteiro, é também entender quais as lógicas e as dinâmicas que eles engendraram no momento mesmo da pandemia. E essa rede social não só produz, como ela salvaguarda, como ela arquiva esse movimento. Então, as lives estão lá, todas marcadas e gravadas para acesso público. Será um grande e importante material para a produção mesmo de uma reflexão sobre esse momento de pandemia. As fotos antigas, elas não só iluminam um desejo, uma saudade nostálgica de um carnaval que nós não vivemos. Lembremos que não houve carnaval em 2021. Então, é a primeira vez que a cidade não tem o evento festivo mais importante para essas pessoas. Então, esse movimento de colocar nas redes sociais as fotos antigas do grupo, ou mesmo a história do grupo, não é só por uma nostalgia, é também
para iluminar a importância disso para esse momento em que o evento esteve ausente. E também porque, colocando isso nas redes, pensando na memória muito mais do que o resultado, muito mais do que um suporte para o passado, a memória é o resultado, é a produção da integração e da interação. Então, as pessoas interagem com essas fotos, elas se reconhecem nessas fotos, tanto aqueles que fazem parte do bonde, como os demais foliões da cidade. Então, os comentários dessas fotos, se reconhecendo na própria fotografia, ou se reconhecendo naquele ano de carnaval, ou contando uma história de carnaval, e essas produções memoriais vão sendo construídas. A memória vira, então, um produto da interação entre as pessoas. E é para isso que serve esse movimento, é para produzir interação e integração no ano em que não houve carnaval. Além disso, mais do que os museus, os fazedores do bem, os carnavalescos da cidade, nas redes sociais das suas agremiações, não é na rede pessoal e privada, é na rede da agremiação, é na rede do coletivo, né? Eles podem, com muito mais vigor ou liberdade, produzir críticas ao momento pandêmico. Então, na pandemia, essas agremiações estão postando coisas sobre críticas ao governo, coisas sobre a política nacional e críticas ao governo, mas também pautando temas políticos como vidas trans importam, o movimento vidas negras importam, o movimento contra a ditadura, uma charge contra o, na época, ministro da Saúde, Pazuello, que diz respeito às mortes, diz respeito à pandemia. É como essas agremiações responderam a esse momento, como elas se posicionaram politicamente, que é algo muito difícil de um museu tal qual o Passo do Frevo capturar ou mesmo se posicionar de forma tão veemente, porque envolve aspectos políticos em que os museus, em especial os museus públicos, às vezes precisam respeitar certos limites. Essa aqui é a rede social do Cariri Olindense. E eu tentei pensar as mesmas operações museais, né? E aí tentei complementar aquilo que eu vi no bonde e em outros tantos que eu estou fazendo a pesquisa. O Cariri Olindense, além de tudo, além das lives, além das fotos antigas de carnaval, além dos vídeos postados, eles também têm um forte movimento, e aí ele é só um exemplo emblemático, outros tantos grupos também fizeram algo muito semelhante. Se posicionaram a favor da vacina e produziram campanhas nesse momento de pandemia para arrecadar alimentos e distribuir nas comunidades, distribuir para os músicos das orquestras de frevo, para os componentes do grupo que estavam com necessidade e para a comunidade também que estava passando por necessidades. Então, essas redes sociais ocupadas, elas operam também na chave da política e da solidariedade. O Cariri Olindense, ele tem um desejo de museu muito forte há um tempo. Ele é uma agremiação que foi atroz, é uma agremiação que foi registrada, contemplada como patrimônio vivo do estado de Pernambuco. Portanto, ela recebe uma bolsa vitalícia. Essa aqui é a sede do Cariri Olindense, que fica em Olinda. No centenário do bloco, da troça, eles lançaram a ideia de transformar a sede em um museu. Para musealizar, para transformar seu acervo particular, as fotos, os objetos, em objetos de exposição, e isso aconteceu um pouquinho esse ano já, porque não teve carnaval, as pessoas iam visitar a sede para poder matar um pouco da saudade, então contemplar um pouco de carnaval sem a festa, mas também para musealizar o material produzido durante a pandemia. Porque o museu, a troça, fez muita coisa ao longo desses um ano e meio de pandemia. O que foi feito, então? E o que, dentro do que foi feito, o que, é que a gente pode mostrar como material para a musealização? Porque, além de carnavais antigos, de homenagem às pessoas mais velhas do grupo, além da história, foi feito muita coisa por esses grupos. E talvez esse material realizado não alcance os grandes museus. O Passo do Frevo não vai dar conta da enormidade
de ações realizadas por essas agremiações. E a gente precisa, então, nós que pesquisamos museus e que temos uma relação com museologia, precisamos, de algum modo, pensar como os museus, tal qual o Passo do Frevo, vão apresentar essas experiências de pandemia realizadas, tecidas, construídas pelos grupos que elas trabalham, pelas agremiações, pelos fazedores do frevo. Como é que esse material, que é tão importante para entender as relações sociais e as relações entre festa e pandemia, serão levados como matéria, não só para exposição nos museus, mas para refletirmos sobre esse momento de pandemia, para refletirmos juntos como a gente lidou com esse processo. A musealização, nesse caso, ela é uma forte força, né? Para mim, a musealização é a base epistemológica da ideia de museologia. Ela é o fundamento da museologia. Porque ao musealizar, a gente concretiza um conjunto, recorta e concretiza um conjunto de ações que nos servem para pensar a experiência social. Então, os museus tradicionais, os museus institucionalizados, né, como tal qual o Passo do Frevo, eles não precisam só reocupar as redes sociais e ocupar a virtualidade. Mas eles precisam também lidar com os problemas sociais que a pandemia nos gerou e depois apresentar tais problemas para a sociedade, mostrar para a sociedade como é que a pandemia foi agenciada, ou pelo menos o tempo de pandemia foi agenciado, foi transformado, e como é que esses grupos lidaram com um ano sem carnaval, com meses de suspensão de suas atividades, com um período enorme e atípico da não realização de uma cadeia produtiva que culmina na experiência festiva de fevereiro com o carnaval. E acho que a experiência desses grupos, a forma como eles, de alguma forma, ocuparam as redes de maneira similar ao Passo do Frevo, mas também como eles ampliaram essa ocupação, se posicionando politicamente, construindo campanhas para ajudar a vacinação e aos grupos que estão mais em vulnerabilidade, essa experiência precisa muito ser musealizada. E aí, o desejo de museu do Cariri Olindense é o desejo de registrar e musealizar esse processo, mas que eu acho que deve ser o desejo de qualquer museu que trabalhe com o tema das festas, porque a pandemia gerou um impacto fortíssimo na experiência festiva, a pandemia gerou inscrições políticas que antes nós não víamos, os grupos que não se posicionavam politicamente precisavam se posicionar, precisavam brigar pela Lei Aldir Blanc, que é uma lei que mobiliza um recurso financeiro para os brincantes carnavalescos e profissionais das artes e da cultura popular, precisaram brigar para conseguir recursos para se manterem em atividade ao longo do ano, precisaram se colocar contra políticas públicas que eram de morte, necropolíticas, e isso é uma experiência muito atípica que precisa, sim, se converter em material de museu. É isso, Salima. Obrigada. Parabéns, Hugo, muito, muito boa a sua apresentação, gostei demais. Eu acho bem legal esse tema também que você coloca da festa, não? Do carnaval, do frevo mobilizado, dessa gente, desses grupos, né? Também como um posicionamento político, mas também criando redes de solidariedade, né? De colocar na pandemia o centro das relações, não, das pessoas, da memória, de por que musealizar, né? A importância de criar essa memória em momentos de crise, para criar também outros modos de estar. E também com críticas muito fortes também com esse governo, mas governo, que a gente tem que dizer aqui, que está no Brasil, mas também que está na Colômbia. Estamos passando por momentos difíceis. Então, agradeço muito e depois a gente com as perguntas. Obrigada, Hugo. Aqui, regressando também, então, ao espanhol, señalando rápidamente esa importancia, ¿no? de la fiesta, ¿no? De ver la fiesta y la danza también como desde esa dimensión de crítica política, ¿no? Y que posiciona también en un contexto de pandemia otras formas de que deberían darse, ¿no? Solidarias de crearse y de construir memoria para pensar un momento de crisis como el que se ha vivido y en el que todavía
muchos estamos viviendo. Ahora pues paso la palabra a nuestra última presentación de hoy, así para dejar un momento de preguntas, comentarios. Adesso ci saranno Margherita e Erika, loro sono, ellas trabajan como curadoras en el Museo de Antropología y Etnografía de Torino. Y ellas también nos traen una presentación de cómo ante la imposición, ante la ruptura también de la suspensión de la cotidianidad, un museo como en el que ellas trabajan, también reconstruye, ¿no?, su ser museo, ¿no?, su ser museal. Gracias, Margherita, Erika, a voy la palabra. Bien, muchas gracias. Gracias, Salima, por invitarnos hoy en esta conferencia y en realidad también espacio virtual, ¿no?, de discusión, y gracias a todos y a todas por estar aquí. Ahora, necesito compartir el PowerPoint. Ok. Ok, bien. Bueno, yo soy Margherita y soy una estudiante de doctorado de la Universidad de Turín, y Erika es la curadora del Museo de Antropología y Etnografía. Es la curadora en realidad de las colecciones etnográficas del museo. Y empezamos ahora con una provocatoria declaración de Eris y de On and Lone, de que el museo etnográfico está muerto. Bueno, con los desafíos impuestos por la emergencia pandémica, nos hemos dado cuenta, y bueno, como nosotros todos los estudiosos de temáticas de antropología museal y los trabajadores museales también, que el museo como lugar, como institución, está en un vórtice de cambio. Y la pandemia parece haber acelerado los procesos de repensamiento y de redefinición, ¿no?, del mismo museo. La pregunta es, ¿qué podría o debería ser el museo etnográfico del futuro? Y al mismo tiempo, claro que la pandemia tuvo un efecto, si queremos, de expansión creativa, de ampliamiento del uso del digital por parte de los museos. Y ha sido una verdadera cambio de perspectiva. Bueno, en realidad es un cambio de perspectiva que ha sido teorizado desde más de 20 años, que ha visto el museo mudar desde templo, o sea, como un lugar separado de la sociedad, casi en una posición de superioridad, ¿no?, respecto a la sociedad, llega a ser ahora, en el día de hoy, como un foro cultural, un lugar donde se puede producir cultura, donde se puede crear, donde hay producción cultural. Y claro que entre los estudiosos que han teorizado este cambio, que han propuesto teorías que iban en esta perspectiva, podemos recordar Cameron, Lavin, Karp y también anche Clifford. Y bueno, antes de hablar de las actividades que organiza y propone el Museo de Antropología y Etnografía de la Universidad de Turín, es importante hablar un minuto sobre el museo. Ya, me va. Bueno, el Museo de Antropología y Etnografía tiene una historia un po' particular. Un po' inusual, en realidad, porque posee colecciones muy heterogéneas que, bueno,
stabilita durante il siglo XX. Il nucleo fondador si compone di hallazgos antropologicos provenienti dall'Egitto egipcios, come le momie, come i corpi embalsamati, hay también esqueletos, a las que se sumaron una colección de art brut e unas colecciones etnográficas que provienen de diferentes partes del mundo. El MAET, como he dicho antes, es una historia inusual porque es un museo que está cerrado desde 1984 debido a nuevas leyes de seguridad y entonces mucho antes de la llegada del COVID. Algunas notas históricas sobre el museo pueden ayudarnos, ¿no? Como he puesto aquí en la slide, a comprender la complejidad del MAET y de las colecciones que conserva. El MAET ha sido fundado por Giovanni Marro en el 1926. Marro es un personaje complejo, complejo al menos tan... Bueno, al menos tan complejo como la colección que creó a lo largo de los años, que creó sí, en estos años. Y gracias a las donaciones de viajeros, de amigos, de misioneros y también de estudiosos, ha podido tener esta cantidad de objetos heterogéneos, porque las personas que entre fin del 800 y el principio del siglo XX, más o menos, las personas que podían viajar por el mundo llevan los objetos, ¿no?, de exóticos, considerados como otro, como objetos, sí, diría exóticos, sea objetos que piezas, le llevan a Italia. Y nada, como decía, las colecciones conservadas por el MAET provienen, ¿no?, de todo el mundo, y esto es uno de los problemas también del museo, porque esta herencia es difícil de administrar, aunque porque tiene problemas críticos importantes. Estas criticidades pertenecen a la mayoría de los museos de etnografía de Europa, porque conservan colecciones, objetos coloniales de la época colonial. Y la colección del MAET, a pesar de estar formada por donos de diferentes personajes, es también producto de una ideología colonial, una ideología que era típica de la primera mitad del siglo XX, una época en la que se formó, durante esta época en la que se formó la mayor parte de la colección. Además, y coherentemente con la ideología de este periodo, entonces de inicio siglo, su fundador fue un firme partidario de la ideología fascista, ideología también apoyada por sus publicaciones sobre la raza. Es un legado, es una herencia pesada de administrar, y por esas razones y conscientes de esta herencia, junto a mis colegas estamos tratando a través de diferentes proyectos de descolonizar las colecciones y también las narrativas y biografías que están detrás y que son de los objetos. Claro que el término descolonizar es ambicioso y conseguir proyectos descolonizantes es muy complicado, aunque nosotros estamos intentando a crear, de hecho, proyectos donde esta ideología descolonizante está como a la base, ¿no?, de todas las actividades. Y
Y nada, esto es para que tenéis un poco una idea mejor del museo y de la ideología que está detrás de todos los proyectos. Y nada, y ahora queríamos hablar sobre el periodo de lockdown del museo, porque durante este periodo, el año pasado, hace un año y medio más o menos, en marzo 2020, intentamos realizar algunas actividades que se incorporan con la ideología de que he hablado, esta ideología descolonial, y que también han sabido al mismo tiempo, supieron al mismo tiempo mostrar la herencia del MAET, porque está cerrado desde 1984. Nos preguntamos si el MAET, bueno, la verdad es que nos hemos puesto muchas preguntas, y una de estas es que si el MAET, junto a la buena parte o la mayoría de los museos de todo el mundo, no forma parte de lo que podemos definir como la Digital Turn, pero todavía no sabemos cómo esta, si esta digitalización mundial irá desarrollándose y si llegará a ser de verdad un momento, ¿no?, de cambiamiento sobre la percepción del digital. Bueno, queríamos mostraros también las actividades. Entonces, bueno, aquí tenemos una foto del sitio web, del sitio internet, que entre las cosas os invitamos a ver, como también la página Facebook, el perfil de Instagram de MAET, el Museo de Antropología. El sitio web ha sido reorganizado en el periodo pandémico y hemos integrado las informaciones, hemos publicado, hemos estudiado también para inserir más, para poner en el sitio informaciones más detalladas sobre la historia de las colecciones y sobre sobre los donantes también de los objetos. Las otras páginas que queríamos mostrar son las de Facebook y de Instagram, donde hemos publicado los contenidos museales que hemos organizado en este, no sé si puedo definirlo como rubrica o como columnas, con contenidos sencillos, informativos, divulgativos, y nada, hemos creado tres rubricas, diría. La primera ha sido Oggetti Libera Uscita, que he intentado traducir como objeto sin salida libre, pero no sé si es una traducción sencilla, bueno, que tiene sentido. Hemos publicado cada semana un objeto en la página, sea Facebook que Instagram, que del sitio web, con la descripción y algunas curiosidades sobre el objeto. Similar ha sido la segunda rubrica, que ha sido similar más a nivel de contenido más que de la forma. Ecco. Si la primera habíamos publicado las fotos, en esta rubrica hemos publicado videos. Y de hecho se llama Video Edition por esta razón. Los videos han sido realizados por estudiantes que han trabajado con la universidad en el museo y han elegido un objeto y sobre esto han hecho el video, han explicado este objeto y han grabado el video. Y los estudiantes son casi, bueno, son de la Universidad de Antropología Cultural que de la Facultad de Restauro, de Restauración. Y la última rubrica ha sido MAET Soundscape, es una playlist. Y también hemos publicado material, hemos publicado fotos, posts en la página, sea Facebook que Instagram. Y hemos intentado construir la playlist para al mismo tiempo intentar construir una narración a través
a través de la cultura inmaterial, porque antes hemos hablado casi solo de la cultura material que está en el museo, y hemos intentado hacer una narración a través de la cultura inmaterial, la cultura musical. Para concluir, más o menos, quería también mostraros unos de los ejemplos de actividades que están como muy cercanas de nuestra ideología. Hemos participado, sea el año pasado que este año. Una de estas es la Archivísimo 2020, donde hemos hablado sobre las mujeres africanas y la fotografía colonial. Y hemos grabado un podcast que ha sido escuchado por 150 personas, más o menos. Y el año pasado, hace unos días, el 4 de junio, hemos participado siempre a Archivísima 2021, donde hemos hablado sobre las imágenes. Bueno, el título era Imágenes, Piedras e Ideas, y hemos hablado sobre las fotos, las fotos coloniales del fundador del museo, de Giovanni Marro. Y por último, hemos, en estos días hemos grabado un vídeo por el Día Mundial de los Refugiados, que será el 20 de junio. Gracias a un proyecto propuesto del Museo Diffuso della Resistenza di Turín, en este día vamos a publicar en nuestra página Facebook un breve vídeo donde hemos entrevistado a Ahmed Musa, que es un hombre, el chico allí que podéis ver en la foto, junto a Erika, que es un refugiado político. Vive en Italia hace unos años y juntos hemos construido, nosotras y él, hemos construido una narración entre su vida, su biografía, su vida privada y unos objetos. Estos objetos han sido elegidos por él y eso creo que es la cosa más importante. Y creo que también es importante hacer estos tentativos, estos como experimentos, sobre todo porque Ahmed, antes de grabar, nos ha dicho una cosa bastante importante. Hemos reflexionado sobre las exposiciones museales, sobre los objetos que están en los museos, y Ahmed ha subrayado como los museos europeos cuentan con vitrinas llenas de objetos que fueron elegidos por los colonizadores, pero la representación, bueno, para la representación del otro, para la representación, ¿no?, de la alteridad. Y creemos ahora que es importante cambiar esa perspectiva museal, porque es importante hacer como proyecto donde la colaboración, la coparticipación puedan crear una identidad, sea para el museo que para las personas que quieren ser representadas a través de las colecciones. Y bien, yo he concluido, aprovecho solo un minuto para invitarlos a la conferencia organizada por el SIAC y nada, porque nosotros participamos con un panel donde, bueno, hablaremos sobre el futuro de los museos de antropología y etnografía y nada, gracias a todas y a todos y sobre todo gracias a Salima. Gracias Margarita y Erika a ustedes por esta presentación también tan bonita y me gustó mucho eso que comentabas también y que yo creo que de aquí voy a salir para hilar las presentaciones de los demás y abrir al debate, por supuesto, entre todos los participantes
Y es eso del cerrarse de pronto, bueno, ustedes dicen que estaban cerrados desde antes, pero había habido otras aberturas, ¿no? Ya al decolonizar el lenguaje, ahí había visto, uh-huh. había abierto ya aberturas, ¿no? Sobre esa visión colonial que tenía el museo, como nos lo contaban. Pero me parece esa reflexión bonita, digamos, la pandemia nos colocó en una situación de un cerrarse, pero facilitó el abrirse de muchas otras cosas. Y sobre eso es lo que hemos hablado hoy. Y yo les agradezco a todas y todos porque queda para mí un gran mensaje de esperanza, yo creo, de las grandes potencialidades, ¿no?, que tienen estos espacios. O como decía Hugo, no necesariamente el espacio institucional, pero lo que las personas que se relacionan con esos movimientos, como el caso de una fiesta, son capaces también de musealizar y para qué. Entonces, a mí me parece bonito ese movimiento del cerrarse para abrirse otras cosas. Y yo quisiera como que nos conectáramos allí. Si quieren, todos podemos encender la cámara, encender nuestras cámaras. Possiamo aprire le camere, se volete, Giovanna, Edmond. E non lo so, e aprire al debate. ¿Qué preguntas en estos minutos que nos quedan? Desafortunadamente nuestro compañero del Museo Maguta no nos pudo acompañar, tuvieron unas dificultades, entonces pues esa presentación ya no estará, pero tenemos unos minutos para comentar y hablar entre nosotros. Yo, Edmond, no sé si Renato o alguien del público tiene alguna pregunta. Un comentario, porque Edmond había también señalado que él quería comentar algo. Pero pues antes de pasar la palabra a Edmond, quisiera saber si alguien del público, tú mismo, Renato, quisieras comentar, preguntar algo a los participantes o reflexionar sobre eso que decíamos de ante lo que se cierra, que se abrió y que se potencializó y que de lo que ya nos deja la pandemia no se puede ir, ¿no? En esas construcciones de relaciones significativas con el territorio, con las comunidades, con los discursos, con las narrativas, con los instrumentos. ¿Y qué es esta digitalización que se creó? No, hay varios vertientes de ese digitalizar, en lo virtual que se volvió, ¿no? Tiene varios también nociones, ¿no? En este campo, y creo que hoy pudimos vivenciarlo en modo muy, para mí, yo lo vivencié en modo profundo y por eso les agradezco de nuevo. Dejo abierto si alguien tiene una pregunta del público, Renato. Sí, estoy mirando en la... en la página de YouTube de NET, me parece que no hay preguntas por ahí. Y los otros que están aquí en el chat, se puede poner las preguntas en el chat o simplemente abrir la cámara y hacer las preguntas. Yo tengo una, no es una pregunta, más un comentario que me pareció muy interesante. Todas las presentaciones son muy interesantes en el sentido que el museo no ha parado, el museo ha pensado, el museo ha mirado la situación, en vista a esta situación ha pensado todas las cosas, de la experiencia de Erika y Margarita y toda la experiencia del museo de Bérgamo, se ha mirado las cosas muy, yo diría con una a frente, ¿no? A frente para hacer alguna cosa, ¿no? Las experiencias de fiesta como un carnaval, que es una cosa importante, para, sobre todo para nosotros acá, de este lado del Atlántico, de este lado de las cordilleras, tenemos una... es siempre una cuestión importante, ¿no? Vamos a mirar este año cómo será, pero estar a hacer la fiesta fuera, en la calle, eso no... fue posible. Entonces, ¿cómo transformar la misma manera de estar a frente de la fiesta en sus casas, ¿no? Entonces, es un cambio terrible para muchos y que se logró tener una experiencia. Me pareció que hay muchas cosas en comunes en todas las presentaciones, mismo esta que Nelson ha hecho, ¿no?
hablado del Museo de los Canindé en Aratuba, ¿no? Cómo hacer las cosas, ahí no se ha parado. Mismo se aprovechó el tiempo para hacer las formaciones y todo eso. Bueno, me parece muy bien este seminario, este webinario. No sé, tal vez un comentario más entre ustedes, porque cada uno han escuchado otras experiencias también, ¿no? Tú has proporcionado a la gente que conocerá otras experiencias. Gracias, Salima, y gracias a todos vosotros. Gracias a ti. Qué pena que Nelson, tú parece que ya no está allí, ¿no? Parece que salió. Hugo, si estás allí, si quieres encender tu cámara también. Edmund, oi, Salima. Ah, Salima, ¿me escuta? Sim? Eu tô sim, só que minha câmera tá ruim porque eu tô no celular. Tá ótimo. Viu? Tá. Mas pode ouvir perfeitamente. Tá bom. Edmund, estabas aí, tu tenías um ponto, querias compartir, e eu creo que aí podemos atar também com as companheiras e com Hugo também. Gracias a Salima. Pues yo siento que en el seminario he aprendido muchísimo. O sea, que esa idea que planteaba al principio en mi primera intervención, que la crisis del COVID-19, la pandemia, teníamos que mirarla a partir de su valor cognoscitivo, yo creo que pues se cumplió con creces. O sea, hemos visto cómo pues cada museo, los museos, cómo elaboran su experiencia, sus experiencias con sentido a partir de ese paisaje que se está conformando en estos momentos, eso que podríamos llamar, cómo están creando sus mitopoiesis, o sea, relatos con sentido para la gente. Yo por eso pues insisto que me quedo muy sorprendido positivamente, porque el año pasado, cuando pensaba en los museos, en el encierro, en la actividad de los docentes, sentía que de alguna forma nos podíamos morir, o sea, que nos estábamos apagando poco a poco. Pero a medida que fue avanzando el año 2020 y también el 2021, he visto que sí, la cultura, los museos pueden apagarse, pueden hasta morir, y algunos han muerto. Lo hemos visto en Bogotá y en Colombia, han cerrado puertas y ya no las van a abrir. Pero también nos permitió el COVID volvernos a pensar. Y eso es lo que en estos momentos, en el seminario de hoy, creo que hemos podido ver cómo será ese paisaje del día después del gran encierro, en el que pues yo lo planteaba en términos posiblemente dicotómicos y algo pues forzados posiblemente, pero decía, el COVID lo podemos ver como un acelerador de un nuevo mundo hacia la digitalidad, con todos sus riesgos, en el sentido que los museos pueden quedar cooptados por las plataformas digitales, y es una posibilidad, todavía sigue esa posibilidad, pero después de escucharnos en el seminario de hoy, yo siento que más bien lo que se impulsa es su reverso, cómo a través de esa crisis abrimos un hueco, abrimos huecos en la realidad, y lo que se presenta es una ofensiva sensible que no es antidigital, sino que precisamente se soporta también en lo digital, para poder dar luz, no sé, voz y presencia a nuevas subjetividades. O por lo menos así es como lo vemos en Colombia, porque justamente, quiero hacer como el detalle, y la pregunta que ahora plantearé, en Colombia fue en el 2020 cuando surgieron más asociaciones vinculadas con los museos y los museólogos y museólogas que trabajan en ellos. O sea, fue en el 2020 cuando se crea la Alianza Colombiana de Museos. Yo digo, no es casual, acorde a lo que estoy mencionando. Es cuando se crean grupos como la gente de museos, conformados por egresados de la maestría en museología de la Universidad Nacional, pero que se articulan a nivel internacional, y pues en ese orden de ideas yo siento un gran deseo de vida alrededor de los museos. Y al final, pues no sé, es mi mirada de las distintas interpretaciones. Yo digo que, pues, siento que pensamos de una forma afín los que hemos intervenido, pero al mismo tiempo, y esa es mi pregunta, planteamiento, creo que planteamos, dejamos abierta que esa deriva virtual nos muestra un impasse en el que estamos en estos momentos, que puede orientar el sentido de los museos y del espacio museal hacia dos sentidos totalmente contrapuestos. Uno es a que los museos se conviertan en productores de contenidos digitales.
sea, y en ese orden de ideas, pues todo orientado hacia el consumo cultural. Y el año pasado era un discurso que se repetía en muchos escenarios. O sea, debíamos orientarnos hacia lo digital. Y, pues, no sé, los usuarios o la gente de museos se convertían en consumidores culturales al servicio de las grandes corporaciones de los capitalismos de plataforma. Perfecto, esa es una posibilidad y un riesgo. Pero yo digo, y creo que hoy hemos hecho énfasis en cómo puede suceder algo distinto, muy distinto. Y es que con la digitalidad, ese nuevo paisaje que se abre después del gran encierro, lo que vemos es cómo se intensifican las relaciones, cómo se genera un nuevo concepto de proximidad museal, muy, muy interesante, en el que lo que se potencia es precisamente las subjetividades de las personas y de los grupos, no como consumidores, sino como sujetos de derechos. Eso es como lo, sí, como lo planteo al final. Sí, Edmond, yo coincido contigo y de hecho yo era una de las preguntas que quería hacerles a ustedes. Bueno, tú ya un poco me lo respondes ahorita, y, pero tiene que ver con eso. Cada uno, cada una de ustedes puede intervenir. Y es, ¿qué es esta virtualidad que se ha construido con estas experiencias? O sea, ¿es esa virtualidad que se pone para una producción masiva que tal vez no toca? ¿O ha sido un medio que permite el estar de otra forma? Y lo pregunto porque a mí me gustó mucho que sobre todo Giovanna, pero también lo tocaba Edmond, con respecto a la educación. Yo soy mamá de niño, de un niño pequeño, y con lo que se vio en la educación a distancia, yo me preocupé mucho. Yo dije, no, pues si se trata de que solo es seguir mal, además seguir mal en un computador lo que supuestamente pasa en aula, pues allí no está operando ningún cambio significativo. O sea, yo no percibía que la educación tenía que simplemente pasar de un formato físico a un formato virtual, sino que tenía que construir otras formas de comunicación, de pensar y de incluir a la pandemia como tema de reflexión, como sociedad, como modelo, como, ¿no? Entonces mi pregunta un poco iba por ese lado. En eso que ustedes crearon, vieron, pensaron, sintieron, que pasó en sus espacios o en los agentes que movieron, ¿cómo percibieron que esa virtualidad fue concebida y movilizada? No, eso está Chiara, la demanda, ¿sí? No soy... Vai, Giovanna. No, ci ho capito l'affermazione, ma non ho capito la domanda qual era. Ci ho capito la riflessione. Ma la domanda? Diciamo che io mi chiedevo questo, diciamo, dalle vostre esperienze, no? Diciamo, che senso ha avuto questa virtualità? Cioè, che la concezione di questa virtualità che ci ha portato? Diciamo, è solo un mezzo o è stato tutto, diciamo, un movimento più, se vogliamo, un po' epistemologico, diciamo, di proprio di valori, allora, di modo di essere e pensare, ecco. Io credo che il digitale sia un mezzo straordinario, ma che non può, come dire, pensare di sostituire il contatto fisico. Vedo che le colleghe del Museo Antropologico fanno segno di sì e forse sono tra le persone a capirlo di più. Cioè, quando si porta una persona in un museo, gli apparati digitali interesseranno solo quando non interessa più l'oggetto. Se si vedono i bambini, gli adulti, i ragazzi, gli anziani entrare in un museo, loro vivono comunque nel digitale. Quello che manca è la magia di un oggetto spesso incomprensibile, che però è lì davanti a noi e ha una sua esistenza. La mia riflessione, visto che usciamo tutti da anni di digitale, ormai quasi due, è che il digitale ha aperto una frontiera straordinaria da cui spero non si tornerà indietro sul fronte della formazione. Seminari come questi sarebbero stati impossibili prima. La Scuola del Patrimonio ha fatto dei corsi di formazione eccellenti che prima non sarebbero stati frequentabili, cioè una persona che viene da un piccolo museo con pochi finanziamenti non viene pagata per andare a frequentare un corso di alto livello
a 500 chilometri, se lo deve fare da solo. Per cui la formazione frontale, secondo me, ha visto nel digitale una risorsa straordinaria che ha permesso a tante persone anche di colmare dei gap, di conoscere delle persone che fanno lavori simili, di creare anche dei gruppi di lavoro. Quindi da questo punto di vista è incredibile. Avrà una funzione di sostituzione dell'oggetto solo per quei musei, pensiamo agli Uffizi, pensiamo al Louvre, dove comunque l'afflusso dei visitatori dovrà essere nel corso degli anni comunque diminuito e quindi dovrà dare la possibilità di visionare delle opere stando a casa, ma come piano B, secondo me. Cioè, deve esserci come uno strumento che tutti devono assolutamente sapere maneggiare, ma che deve essere uno strumento strumentale alla conoscenza dell'oggetto, del paesaggio, del patrimonio immateriale che nei paesi dell'America centro-meridionale è importantissimo, i canti, le usanze, le magie, le tradizioni dei popoli, no? Non lo sostituisci con il digitale, lo registri, ma la presenza, l'atmosfera, il corpo che occupa lo spazio, il movimento, la danza, non li puoi sostituire. Puoi vedere l'architettura in un'immagine, ma finché non misuri con i passi uno spazio, quell'architettura non la capisci. Puoi vedere una scultura e trovarla straordinaria, ma finché non ci giri intorno non ce l'hai e non la puoi possedere. Quindi secondo me, e non solo il digitale, ha anche dimostrato quanto comunque l'utilizzo di questo strumento abbia lasciato fuori dalla formazione e dalla cultura un numero altissimo di persone. In Italia il 30% delle persone sono rimaste fuori dall'istruzione ed è un dato terribile e non è legato solo alla povertà. È legato anche al fatto che tu vivi in una zona dove internet non funziona o che siete in quattro in famiglia a dover usare un computer e di computer ce ne sono due. Quindi da un lato ha dato l'idea di un'apparente libertà di informazione, di accesso ai beni culturali, dall'altro lato ha questa impressione molto pericolosa perché l'accesso ai beni culturali è diminuito e i costi saranno più alti. E tutto questo chiederà un investimento molto alto da parte dei governi. Io credo che molti musei adesso si interroghino su come le classi potranno affrontare dei costi di visite, se dovranno raddoppiarlo perché la classe verrà divisa in due. Oppure la classe è una bolla e quindi posso tenerla insieme? Noi come museo, una delle strategie a cui stiamo pensando perché lavoriamo molto anche sull'accessibilità economica è: terremo gli stessi costi, una visita avrà quel costo, ma se una classe vuole fare una visita dovrà dividersi in due, allora il costo raddoppia. Come fai per tenerlo identico? Dimezzi il tempo della visita guidata e dai degli strumenti alle classi per potersi muovere in autonomia. Ma non sposti sul digitale la visita guidata perché così ti costa uguale, perché non vedi il museo. Per cui secondo me la riflessione sulle strategie dovrà essere impedire che tutto questo di nuovo cada e si ripercuota in una non accessibilità al patrimonio culturale per chi non ha gli strumenti economici per accedere, perché alla fine è tutto basato su quello. Il digitale è una pessima scusa per non potenziare la fisicità delle collezioni, l'espansione dei musei, e la stessa cosa vale perlomeno in Italia, vale per le scuole. Il Ministero sta parlando di ripartire a settembre ancora non in presenza, quindi ancora al 75%, ma questo non perché ci saranno problemi di pandemia, ma perché non si potranno più avere le classi che noi in Italia chiamiamo pollaio, da 30 studenti. Quindi la risposta non è prendiamo degli insegnanti in più e facciamo delle classi più piccole perché investiamo sulla cultura, ma sarà lasciamo a casa un terzo degli studenti che seguiranno online, perché così le classi non saranno classi da 30 e noi non dovremo prendere degli insegnanti in più. Sono molto polemica, ma quello che sto vedendo come lavoro fatto dai musei
sono cose di altissimo livello, quello che vedo risposta della politica è molto rischioso. Non so, Erika, Margherita, Ugo, chi vuole continuare? Magari mi provo io, così rimaniamo con la traduzione dall'italiano. E grazie. Parlo né purtroppo né spagnolo né portoghese, ma mi trovo assolutamente d'accordo con quello che ha appena detto Giovanna. E dal nostro punto di vista noi ci occupiamo di un patrimonio che è sensibilmente diverso e che va comunicato con sensibilità e con attenzione, e devo dire che il digitale per noi si è rivelato essere un mezzo potente e anche molto utile, perché attraverso il digitale, prima di tutto, per la prima volta in più di 30 anni, persone non addette ai lavori hanno potuto vedere i nostri oggetti, cioè i nostri oggetti, le nostre collezioni. E poi perché si utilizza il mezzo, per esempio, dei social network la fotografia, i video, e questo ci permette potenzialmente, noi siamo molto piccoli, però potenzialmente ci permette di raggiungere un pubblico che altrimenti anche con un museo aperto forse non sarebbe mai venuto a fare la visita dal vivo. E rimaniamo sul contesto italiano, però credo che l'esempio degli influencer di Instagram o i video di TikTok degli Uffizi e dei grandi musei italiani siano un esempio di come il public engagement sia una strada in cui il digitale è super utile. Questa è una considerazione. Sono però d'accordo che rimane un mezzo, il nostro lavoro non può avvenire sulle piattaforme. Noi facciamo ricerca sulla materialità degli oggetti e nulla può sostituire una visita in presenza. E poi un altro fronte che secondo me è molto importante, il digitale permette al patrimonio di viaggiare e di tornare e di essere utile ai colleghi. Io utilizzo spessissimo i contenuti digitali dei grandi musei europei per fare il mio lavoro, ma poi potenzialmente ancora le collezioni che provengono anche per esempio dal Sud America, dal Brasile o da tutte quelle aree non europee in cui sono stati prodotti, potenzialmente il digitale ci permette più facilmente di avviare dei dialoghi e di restituire per adesso in modo virtuale il patrimonio culturale a soggetti che altrimenti non potrebbero accedere, e quindi c'è un'accessibilità di tipo culturale sia sulla società, nel nostro caso italiana, in cui siamo aperti, sia in senso molto più ampio. E noi in questo momento non stiamo lavorando in questo senso, però il digitale ci dà gli strumenti per poterci pensare. Questo credo sia un potenziale enorme. Però, ripeto, non, e lo dico da antropologa culturale questo, la materialità e le relazioni non sono sostituibili. Quindi una riunione in presenza è meglio che una riunione online, e la riunione online è un mezzo utile quando non si può fare diversamente. Il digitale è super utile perché oggi noi non avremmo potuto incontrarci e invece oggi possiamo, però non possiamo, il nostro lavoro non può essere sostituito da un computer e da internet. Margherita? Mi sa che hai il microfono spento, Margherita. Bueno, yo creo que has dicho todo, Erika, y la verdad es que yo pienso lo mismo, que es como un medio y no puede sustituir, no puede sustituir todo el trabajo, todas las relaciones que había antes de la pandemia, antes del desarrollo de esta producción, ¿no? Digital. Pero creo también que sea importante empezar a
a pensar sobre sobre de la actividad, sobre del, de los unos proyectos que sean digitales y que no van a sustituir, se puede decir, creo, l'aspetto no virtual, nel senso che è importante, credo, costruire una narrazione o materiali o prodotti che possono essere digitali senza sostituire una possibile apertura, senza sostituire la presenza nel museo. Sì. Salima, tu mi ascolta? Sim, vai. Pronto, então. E vê só, bom, eu concordo com o que foi dito, né, que o virtual não pode substituir o presencial, ele tem que estar, aliás, não é uma premissa, né, essa substituição. Só que eu acho também, Salima, que para a gente poder pensar Oi, Hugo. Ele tá. Ele caiu, né? Hugo? Já Hugo não está, que pena. Bueno, esperemos se pode conectar-se. Igual, pues, estamos já cerrando, pero. Eu pensava que. Que de todas, o sea, de acuerdo, por supuesto, no se trata de una sustitución, sino que yo también lo pensaba como, es decir, como lo que pasó, sobre todo en este último año, lo que nos llevó a gran velocidad, además, porque es que además el modo como tocó acomodarse a ese proceso fue bastante fuerte y rápido, digamos, también fue como... Sí, Hugo, bye. Obrigado, voltei. A minha internet está muito ruim, mas eu vou falar bem rapidinho, tá? Bom, o que acredito, Salima, é que para fazer uma discussão mais séria sobre essa relação entre virtualidade e operações presenciais, é preciso discutir muito fortemente a ideia de exclusão digital. O Brasil, ele tem hoje cerca de 40 milhões de pessoas em exclusão digital. Nem tem internet, não tem dinheiro para comprar aparelho de celular, não tem computador. Então, pensar na ideia da virtualidade como uma espécie de democratização às vezes, enganoso e ansioso. É preciso pensar que, ligado a essa discussão sobre as ações museais digitais, virtuais, é preciso fortemente a ideia de quem é que tem acesso ao mundo digital. Quem é que tem acesso a computador, a internet, a celular, quem é que pode participar dessas ações? Porque elas são falsamente enganosas no sentido de serem democráticas plenamente. Né? Eu acho que esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto é, de fato, como as meninas falaram no começo, que uma coisa não substitui a outra, não é uma premissa, não é uma substituição. Pelo contrário, eu acho que elas precisam fortemente uma da outra. E acho que a virtualidade no museu, as ações virtuais do museu, assim como apresentei, elas podem ser boas portas de entrada para que a gente possa alcançar as pessoas que fazem. Então, no caso do museu como o Passo do Frevo, que lida com o material humano, com os fazedores do frevo, com as pessoas que fazem a festa, com os agentes festivos, entrar em contato com esse universo por meio da virtualidade promovida, né, de uma ação promovida pelo museu, tem que ser uma porta, mas o mergulho mais profundo é entrar pelo museu e chegar nas pessoas. Então, aproveitar que a gente está fazendo, discutindo ações virtuais, para também pensar que a partir da virtualidade é possível chegar mais diretamente às próprias pessoas, a conhecer a sede das pessoas. Se eu não interesso pelo acervo de um museu sobre frevo, eu posso entender que as sedes das agremiações também são uma espécie de museu. Eu posso investigar, conhecer e encontrar aspectos que o museu não vai me trazer. Então, a virtualidade talvez seja uma boa porta de entrada, não só para chegar no museu, mas também diretamente naqueles que fornecem essa museária, esse material humano que os museus, tal qual um museu sobre festa,
produz e nos apresenta, sabe? Então é possível chegar por meio do Instagram no bloco Bond, é possível chegar por meio do Instagram, das redes sociais, do Facebook, do YouTube, no Cariri Olindense, no bloco Batutas de São José, que são blocos que sabem contar a sua própria história, além daquela contada pelo museu, que tem um material além daquele que o museu apresenta, que tem uma museária, um acervo diferente e potente, tal qual é aquele que o Museu Passo do Frevo está apresentando. Então, a Vitória... Hugo? Está aí. Bueno. Creo que logramos captar muy bien el punto de Hugo y yo cuando... Hugo. Oh, meu amor, estoy ouvindo. Sí, no, perfecto. Yo estaba por, cuando tú entraste, estaba yendo por ese camino, colocando la virtualidad, no solo como en esta cuestión de instrumento, puerta de entrada, todo lo que ustedes dijeron, que comparto, sino como esa virtualidad que puede ser también como acogida por otros sujetos, como en el caso que tú presentaste, no solo institucionalizada desde nuestros museos, sino movilizada por gente que se interesa por mostrar otras cosas, otros lenguajes, digamos como una potencialidad narrativa, ¿no? De crítica incluso, como tú nos mostraste en la presentación, y que si es agenciada, pues institucionalmente aún mejor, ¿no? Digamos, tiene más potencialidad en el sentido de poder llegar a más personas. Pero digamos, también es como la facilidad de comunicarse y de crear otras narrativas. Yo vuelvo a Edmund y, por ejemplo, con lo que ahorita está sucediendo en Colombia, Edmund nos contaba de cómo en algunos lugares donde el conflicto ha sido muy fuerte por las manifestaciones, se está hablando también de museos de la resistencia, ¿no? De museos de la protesta. Que si no existieran esas redes, eso que se manda por WhatsApp, eso que la gente fácilmente moviliza, pues digamos, difícilmente lograrían salir del pequeño círculo donde se crea, ¿no? Entonces, digamos, también pensaba la virtualidad, eso como otras posibles narraciones del contarse, del ver, y después obviamente también del materializar cosas, ¿no? Digamos, del poder en presencialidad o vincularse a objetos o a historias o en un patrimonio inmaterial. Entonces también por eso, y lo veo que en sus presentaciones todos lograron visibilizarlo, y por eso me quedo muy feliz. Como por eso les decía, el mensaje que me queda de todas formas es de gran como esperanza y de voluntad del hacer ante escenarios de la adversidad. Y colocaba también como punto importante esto de cómo el drama, cómo el dolor, cómo el sufrimiento también movilizó fuertemente también la producción de contenidos y de acciones, ¿no? Como lo de la radio o como lo de encuentros, de los objetos que salen. Eso me gustó mucho del Museo de Torino, esta historia del objeto puede salir a través de la historia de una persona que se relaciona con ese objeto. Y no se está dando el encuentro físicamente, pero se está creando en relación afectiva, ¿no? Allí. Y es un objeto que puede salir y verse desde otras ópticas. Entonces, también, eso me gustó mucho en esa potencialidad de esas narrativas que se crean. Y por supuesto, también, como nos lo contaba Nelson, ¿no? Digamos, ante las dificultades tecnológicas en la aldea donde está el Museo de los Canindé, pues la gente seguía sus procesos de formación y aprendiendo a manejar herramientas, pero con la intención de seguir visibilizando sus procesos y también problematizando las dificultades que como pueblos técnicos tienen en Brasil actualmente, ¿no? Entonces pensaba como en eso que desde la narrativa y desde las voces que pueden hablar también son potencializadas desde estos tipos de instrumentos. No sé si alguno quisiera decir algo más o ya nos vamos saludando. Yo estoy muy feliz, les agradezco enormemente. Aprendí mucho. Esto es un aprendizaje importante y es un concepto que también con Edmund, por ejemplo, que hemos debatido en varios otros espacios,
que son conceptos también que nacen de las relaciones con las personas desde nuestros espacios como investigadores de museos, desde acompañando distintos tipos de procesos, es el sentir pensar. O sea, no es el solo actuar en cabeza, sino es una cuestión que pasa por todas las emociones y pensamos y sentimos con todo nuestro cuerpo, y por eso la presencialidad y la materialidad es tan importante, pero el cómo fuimos sentipensantes también a través de estos espacios, webinarios, seminarios virtuales, y yo lo siento, yo lo he sentido en muchas ocasiones y por eso les agradezco mucho también esta oportunidad. Y escucharlos. No sé si hay alguna otra apreciación, comentario, o podemos cerrar. Bueno. Con las personas. Oye, de ser, nuevamente. Hugo, obrigada, viu? Un abraço forte, saudades. Saudades iguais. Levo o carnaval. Desculpe minha câmera no final, mas é porque caiu uma árvore na minha casa, na minha rua, e só no celular e tá ruim minha câmera, tá? Tá. Mas olha, agradecer mais uma vez e foi um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. É, também para nós. A dança é como ação política, né? Isso o Brasil ensina perfeitamente a gente. Um abraço. Um abraço, Salima. Hugo, tchau. Giovanna, grazie, Margherita, Erika, grazie mille. Grazie a conoscervi dopo, visitarvi. Edmond, grazie. Un abbraccio grande. Ciao. Buona giornata. Grazie. Ciao. Anna, grazie mille ciao. Per la traduzione. Renato, ciao. Grazie, Anna. E grazie. Ciao. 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 Aquí están. Said, Renato, obrigado, viu? Obrigado, Salima, e todos vocês. Foi excelente a apresentação. Renato. Um abraço, Renato. Um abraço. Ah, gente. Margarita, que bom te ver. Não, ela está aí ainda. Tchau, Edmond. Para sair, tem sendo três pontinhos. Para sair tem que procurar os três pontinhos. Ah! Não sei como se cierra. Arriba da pantalla tem três pontinhos. Ah, sim, já lo vi. Já lo vi. Tchau, Edmond, nos vemos. Tchau, Renato. Um grande abraço. Tchau a todos. Tchau. Gracias.